Ureuëng duek di dalam meunyoe hana paih lé, meusti hana paih tayue teubiet. Hai tem teubiet, teusilak i luweue tatrom mi. Putéh lakée-lakée ata droe teuh. Tapeugah nyoe meuseujid, meuseujid kamoe. Ah, meunyoe hana ka patéh lagée ulama dayah peugah kajak lét ma keuh. Meunan ju. Ah, itanyoe kon roh nyan. Sehingga uroe nyoe yue teken bak gubernur, hana gubernur, teken lé Mualem. Watée teken, lôn kalon peuleumah bak-bak koran, bak-bak HP, cok Mualem tingku-tingku peuduek ateueh bahu gulam-gulam. Pahlawan aswaja. Pane pahlawan ata droe keudroe tacok? Iji pahlawan ata gob, gereja-gereja di Aceh tayue tôb, nyan baru pahlawan. Meunyoe peukira nyan pahlawan, leubeh pahlawan ureuëng nyoe awak dayah. Yah teuma. Nyang hanjeuet lam puasa takhanduri uroe hana soe pajoh. Ah, meunyoe malam peue masalah. Meunyoe meunan Teungku, tapeugah keu ceurita Nabi, asai tapeugah ceurita Nabi, taeu lé sidroe ulama di dalam kitab I'anatut Talibin, lam kitab nyan na teuk woe dayah kalon beuh, eu jilid-jilid keudroe hana peugah lumbôi. Ngat neuseutôt. Geupeugah lé sidroe ulama nan gobnyan Sarasukti, "Man qasada maudhi'an yaqra'u fihi maulidin nabi, faqad qasada raudhah min riyadil jannah." Soe mantong nyang ikasat bak saboh teumpat, iniet lam até jak bak saboh teumpat, bak teumpat nyan yaqra'u fihi maulidin nabi, ibaca ceurita Nabi, faqad qasada raudhah min riyadil jannah, sunggoh ureuëng nyan ka geujak bak keubon syuru. Nyan, nyoe ka hana ceurita keu mulod, ya. Hana peugah ceurita khanduri, tajak bak saboh teumpat, na ureuëng peugah ceurita Nabi, geutanyoe ka rhoh lam keubon syeuruga. Meunyoe meunan malam nyoe tapeugah ceurita, lôn tuan tukang ceurita, droeneuh jak, geutanyoe ka na lam keubon syeuruga. Nyan keuleubehan. Boka. Meunyoe taeu uroe nyoe, nyoe ceurita Nabi Muhammad nyoe cit sabe-sabe payah tapeugah ceurita, payah tapeugah bak ureuëng. Pakon payah tapeugah? Aci neueu. Di Aceh jameun dua boh aliran sagai, ban dua boh aliran nyoe hana damé geutanyoe. Hana damé aliran nyoe. Nyang peurtama aliran di Aceh jameun nyoe diakui lé peumeurintah, tapi geutanyoe teutap taglang gaki ata droe teuh. Nyang peurtama Ahlu Sunnah wal Jamaah. Nyang keudua di Aceh Muhammadiyah. Na awak Muhammadiyah lam kawan? Ha, sang lôn tuan rasa hana, sabab Muhammadiyah jih hanjeuet khanduri mulod. Ha, di geutanyoe Ahli Sunnah wal Jamaah takhanduri mulod, di Muhammadiyah hanjeuet khanduri mulod. Nyan Muhammadiyah, gohlom Muhammad Taib. Le Muhammad laén di Aceh, Muhammad Husein, Muhammad Yakub. Tatakot na Muhammad, jangankan mulod, bubu hanjeuet pajoh, payah pajoh ék mandum. Geuta gawai ka. Itanyoe ék tingkat nyan mantong Muhammadiyah, Teungku. Muhammadiyah. Awaknyan ci neueu ban tajak jameun, tabeudôh tacok honda, tabeurangkat, tajak, taeu rumoh sikula saboh ituléh SMP Muhammadiyah. Ya kan? Tajak lom meureumpok SMA Muhammadiyah. Atau meureumpok saboh meuseujid ituléh bak meuseujid, Masjid Muhammadiyah. Sampoe uroe nyoe na. Muhammadiyah ituléh, geutanyoe Ahli Sunnah wal Jamaah hana tatuléh. Na tuléh. Itanyoe na tameueu rumoh sikula meutuléh SD Ahli Sunnah wal Jamaah. Na? Hana. Masjid Ahli Sunnah wal Jamaah. Na? Aci jak bak dayah tanyoe, nyoe pat dayah di sampéng atau lam ateueh, ci neueu tulésan, na meutuléh Dayah Darul Mu'arif Ahli Sunnah wal Jamaah. Na? Hana. Nyang keujeuet meunyoe bak lôn, Teungku, ukeue payah tuléh. Meuseujid-meuseujid payah tuléh Masjid Ahli Sunnah wal Jamaah, peue meusinan meuseujid Darul Falah macam dum tuléh ju. Darul Falah Ahli Sunnah wal Jamaah. Pesantren-pesantren payah tuléh nyan. Meunyoe hana tatuléh, uroe nyoe di Aceh, Teungku, aliran hana meukeudeupu pih ka. LDII na di Aceh. Syiah na di Aceh. Wahabi na di Aceh. Gafatar na di Aceh. Ahmadiyah, aliran Muhammad Ahmad Musaddiq, keunan? Ahmadiyah. Ahmadiyah nyoe imeunabi keu Ahmad Musaddiq. Ahmad Musaddiq nyang ka idrop uroe nyan di Jawa, keunan? Mengaku droe sebagai nabi ka idroe di Kapolres. Di Kapolres pih hana jiteupeue di Jawa nabi-nabi droe. Nyan Ahmad Musaddeq nyan cukôp brôk hi ureuëng, oh, meukeureupeue meunan ureuëng ka tuha. Padahai dalam cerita, ubena nabi-nabi nyan lagak-lagak ureuëng. Mandum nabi hana nyang hana gét. Nabi tari-tari makhluk pilihan geupeugah lé Allah. Ahmad Musaddeq nyan cukôp brôk hi. Ahmad Musaddeq nyan Teungku, nyan lôn peugah Ahmad Musaddeq, nyang peugah droe nabi nyang di Jawa nyan. Nyan Ahmad Musaddeq nyan meunyoe idong ngon lôn 10 goe ganteng lôn. Nyo. Hai meunoe lôn peugah, lôn hana ganteng, bèk salah. Lôn hana ganteng, tapi lôn ngon jih sempat ganteng lôn, berarti brôk that jih, nyang meunan lôn peugah. Nyan. Jadi di Aceh na ureuëng nyang beraliran deungon nyan. Ahmadiyah, Muhammadiyah, Gafatar, Wahabi, Syiah, LDII, hana ka teupeu-teupeu aliran uroe nyoe di Aceh. Nah, teuma meunoe hana that berkembang lom, tapi bak saboh teumpat ka berkembang. Meunyoe daerah-daerah Meulaboh keudeh, daerah Meulaboh, daerah-daerah Beutong keudeh, na aliran lom nyang model jak waji u daerah peue keunan di Beutong, daerah hana teupeue nan. Pokok jih asai ka jak keunan bak teumpat nyan, nyan ka ikira jak u Tanoh Suci. Ka ikira jak waji, awaknyan keunan Tanoh Suci. Padahai dak meudeh, hai tem jak u Tanoh Suci jih, jak u Tanoh Mirah mantong. Peubuet keunan, lheueh peulutueng ikheun, peulutueng. Nyan haji awaknyan. Nyan macam aliran ka. Meunyoe meunan di Aceh payah tuléh. Payah tuléh ukeue supaya bèk icok lé gob. Aci neueu ka mulai icok lé gob. Masjid Banda Aceh, nyan masjid tanyoe uroe nyoe. Masjid kebanggaan ureuëng Aceh ka sempat icok lé gob uroe nyan kot. Khutubah uroe nyan hana payah ulang lé, seumayang taraweh inan ka mulai 8, lheueh seumayang hana lé meudoa, meumada ngon pidato-pidato sagai 12 minét, dong inan peugah nyang dua krek, ka jeuet meunan laju. Nyan, uroe nyan beudôh geutanyoe ureuëng dayah ramé-ramé, jak lakée teupulang. Jak lakée pulang. Meunyoe bak lôn nyan lakée pulang uroe nyan pih nyan meunyoe malée teuh. Pakon malée, ata droe talakée bak gob. Ijih nyang talakée ata gob. Ata gob talakée, teuh boh limeng dua boh nyan ka ata gob. Neubi boh kuyun dua boh nyan ata gob, ata droe teuh kon talakée Teungku. Ureuëng duek di dalam meunyoe hana paih lé, meusti hana paih tayue teubiet. Hai tem teubiet, tasilak i luweue tatrom i. Peue talakée-lakée ata droe teuh. Tapeugah nyoe meuseujid, meuseujid kamoe. Meunyoe hana ka patéh lagée ulama dayah peugah kaya lét ma keuh. Meunan ju. Itanyoe kon uroe nyan. Sehingga uroe nyan yue teken bak gubernur, hana gubernur, teken lé Mualem. Watée teken, lôn kalon peuleumah bak-bak koran, bak-bak HP, cok Mualem tingku-tingku peuduek ateueh bahô gulam-gulam. Pahlawan Aswaja. Pane pahlawan ata droe keudroe tacok. Ijih pahlawan ata gob, gereja-gereja di Aceh tayue-tôb, nyan barô pahlawan. Meunyoe peukira nyan pahlawan, leubeh pahlawan ureuëng nyoe awak dayah nyoe. Nyoe mandum pahlawan awaknyan teuka peutheun agama. Mualem teken sagai, meunyoe teken mantong kée jeuet ku. Peutheun agama jeuet. Peutheun agama uroe nyoe, meurunoe agama, peurunoe agama, keu ureuëng bék tamong aliran sesat. Nyan barô pahlawan. Lagée makna mualem uroe nyoe. Mualem orang yang mengajarkan, purông-peurunoe laén. I kamoe awak dayah nyoe rata peurunoe aneuk miet. Nyan keu mualem sampoe nuhan. Ilôn ka hék u pidato karab kupiôh tadi. Hana keu mualem pih. I kamoe kon nyan peureulée sabab. I kamoe dah hana ikheun jeuet. Nyang ikheun pahlawan tanpa tanda jasa, nyan keu ureuëng dayah. Hana jasa sapeue. Peue ata nyang ka ibi lé peumeurintah keu geutanyoe ureuëng dayah uroe nyoe? Barô ibi Teungku nyang keu ukeue, ukeue asai ka na piléh-piléh, ya ibi nyang kalender ya tipék-tipék lam. Keu kamoe ureuëng beuet peue ata ka ibi? Lôn tuan 20 thon leubeh, karé 25 thon lôn jak ceuramah-ceuramah. Sigoe ngon Teungku Yusri Putéh nyang saboh leting lôn tuan jak ceuramah sampoe nyoe hat. Peue ata ka ibi? Hana sapeue pih. Nyang keu pahlawan tanpa tanda jasa. Kamoe uroe nyoe pendakwah di Aceh, pendakwah top. Nyan top nyan kon terkenal, top, TOP. Nyan TOP, nyan top. Berarti, pendakwah top tanpa ongkos pigi kamoe, ya, meunan. Hana ijok ongkos, jak cit kamoe. Itelepon lé ureuëng, "Teungku, kamoe preh di Banda Aceh, beudôh kamoe mita péng, jak keudroe meunan kamoe." Nyan, top, tanpa ongkos pigi kamoe. Hana ijok seudeukah pih jeuet kamoe. Ha, meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, meunyoe meunan ci neueu payah tapeugah lom keu cerita lahé Nabi uroe nyoe. Nyoe tatakot ukeue han itong lé teungku nyoe cerita maulud, maulud han itong lé. Uroe nyoe bacut-bacut ureuëng ka han itong agama. Aci neueu saboh contoh nyang paleng toe. Meunyoe meuseujid ka icok lé gob, ureuëng lam meuseujid karab abéh icok lé gob uroe nyoe. Ureuëng lam meuseujid, aci neueu maka uroe nyoe taseumayang suboh, seumayang isya, seumayang mugreb, padum droe ureuëng lam meuseujid. Nyang keu laén ka abéh icok lé gob. Jadi icok nyan meunoe teungku, lagée aneuëk tanyoe uroe nyoe, bu tabi bajée tabloe, tapi i dalam ulée jih memori gob sa. Lagée tanyoe na HP teungku. Tanyoe na HP, memori-memori gob, teuh tapudeb meuheuet lagu droe, teuh lagu gob ipeutah. Memori gob, ho-ho nyang taeu memori gob. Taneueu foto droe, teuh foto gob i dalam. Aneuëk geutanyoe uroe nyoe lagée nyan teungku, ulée jih ka ipasang memori gob. Ci neueu satu contoh lôn peugah memori gob. Ureuëng Aceh jameun geuseugot ôk ureuëng agam, meuprinsip dari uneuen geusebeng wie, atau dari wie geuplah uneuen geusebeng, meunoe geusebeng ôk kan? Nyan ureuëng agam. Meunyoe ureuëng inong supaya bék saban ngon ureuëng agam geuplah teungoh. Nyan, ureuëng Aceh jameun, jadi bék saban ureuëng inong ngon ureuëng agam. Uroe nyoe watée rayeuk aneuëk geutanyoe iseugot ôk ci neueu, uneuen kon, wie kon, iplah teungoh kon, ipeudong laén bak teungoh, teupo aliran. Ka ya? Jameun ayah geutanyoe geuseugot ôk dari ikeue keudeh u likot. Aneuëk geutanyoe uroe nyoe dari likot ukeue iseugot. Aneuëk ka memori laén. Artinya memori gob ka itamong dalam. Maka han itueng lé lagée jameun. Nyang tatakotkan ukeue mulod-mulod han itueng cit. Jameun ureuëng nyang na dicet keueung lakée meuáh. Yoh galom maju cet keueung nyoe teungku, yoh galom maju mantong uteuen raya sinoe. Ureuëng Aceh jameun galom maju teungku nyan. Padahai kan Banda Aceh nyoe galom hebat watée nyan. Tapi han geujeuet jak teungku, meuéh ulée kareng han geujeuet jak meunyoe ileue meutampai. Ileue meutampai ho geujak u blang. Ileue nyang meutampai-tampai ho geujak u krueng. Ileue meutampai nyan ho geujak u glé. U kota han geujeuet jak ngon sileue meutampai. Uroe nyoe teungku ibeudôh ijak u keudè, ileue meutampai bloe. Isok sileue meutampai ban saboh nyan ijak. Nyan. Meunandakan han itueng lé teungku. Ayah jih nyan malée jameun, tapi jih uroe nyoe hana lé malée. Maka nyoe keu tanda bahwa memori gob ka ilôb lam ulée tanyoe. Aci neupeubeuet middle bacut. Oh, nyan efek jih neupeubeuet, efek. Satu. Ambek pedih that sulung hana apa. Buka. Meunyoe meunan payah tacerita lom lahé Nabi. Ci neueu cerita keu lahé Nabi. Nyoe malam nyoe keusoe lôn cerita nan tusoe. Tapeugah cerita lahé Nabi malam nyoe keu ureuëng nyang tem khanduri mulod, nyang han tem hana peugah. Seubab ureuëng hana tem teungku adak takheun hadih, takheun ayat, teutang patéh nyan. Meusi takheun ayat, takheun hadih geuh mantong. Seubeunarnya lagée ureuëng tanyong uroe nyoe, geutanyong uroe nyoe meunoe geutanyong, "Teungku, na ayat teungku nyang geupeurintah khanduri mulod, na hadih khanduri mulod teungku?" Nyan geutanyong. Meunyoe uroe nyoe lôn tuan rasa mantong tatanyong nyan masalah, ukok pungo ureuëng tanyong. Hai. Inoe bak dayah nyoe na khanduri mulod peue hana? Khanduri. Di ulée titi, di lam ateueh, nyan mandum ulama, Abu Meukah, Abu Madinah, Abu Ulée Titi, Abu Lam Ateueh, kan? Inoe Banda Aceh. Meunyoe tapeuék keudeh Abon Teulimum, keudeh. Abon Teulimum, Walid Asanon Samalanga, teuta, nyan ubena nyan ulama-ulama nyang ka taakui lé ureuëng Aceh. Ka geuakui nyan sibagai ulama. Ubena ulama nyan geukhanduri mulod. Na payah tanyong ayat lom. Meunyoe mantong tanyong ayat, ukok pungo ureuëng. Nyang keu nyan ayat hai, nyang keu nyan hadis. Abu nyoe pat nyan keu hadis. Abu di lam ateueh nyan hadis Nabi nyan. Abu Ulée Titi, peue nyang geupeugah lé ureuëng nyan Nabi neukheun. Geuyue ikot ulama. Al ulama'u warasatul anbiya. Ulama nyan waréh Nabi nyan, syedara Nabi meunyoe takheun nyoe. Meunyoe meunan peue nyang geupeubuet lé ulama, tapeubuet lé geutanyoe. Hana payah lé adé-adé nyan. Tanyoe teuh tajak bak khanduri gob kan, bék tatanyong gob teumagun. Bék watée trok bak khanduri gob tanyong nyoe si kaméng nyoe na neuboh campli, na neuboh bawang, na neuboh lada, keupeue tanyong nyan? Tugaih geutanyoe hah babah uet. Eh, Daud, Daud, hai Daud, pigi kejar mamakmu sana, tajak lét ma teukeudi. Ka lheueh gob tagun, bék lé tajak tanyong peue-peue neuboh di dalam. Ureuëng tagun ahli that ka. Bak nyang kureueng beuôk, kureueng sira, talakée sira mantong, bék tanyong lé kiban cara tagun. Meunyoe meunan ka lheueh geutagun lé ulama, nyoe peue nyang tapeulaku uroe nyoe, khanduri, maulud, Isra Mi'raj, taraweh la 20, nyan khutubah nyan payah ulang, nyan ka lheueh geutagun lé ulama tinggai uet-uet. Ha, ék tangot tajak lét ku teuh. Bék lé tajak dawa nyan. Neu lôn peugah saboh cuntoh. Saboh cuntoh sidroe ureuëng geutanyong, "Teungku, meusi nyoe lôn peugah saboh dialog, acin deungoe droeneuh, mudah-mudahan jeuet keu iéleumé teuh." Sidroe ureuëng geutanyong, "Teungku, na ayat Quran nyang geupeurintah khanduri mulod?" Meusi geutanyong bak lôn, nyan lôn jaweueb, "Hana." "Hana ayat, Teungku?" "Hana." "Meunyoe hana ayat Quran, na hadis Nabi nyang geupeurintah khanduri mulod?" "Hana cit." "Meunyoe hana, keupeue cit takhanduri, Teungku?" Ah, meunyoe nyan neutanyong, lôn jaweueb, nyoe lôn tanyong ilôn. Na ayat Quran nyang geutham khanduri mulod? Ci kheun saboh. Soe nyang jeuet ci ék keunoe sigoe buka Quran leumboi padum nyang geutham khanduri mulod. Lôn tanyong lom, na hadis Nabi nyang geutham khanduri mulod? Hana. Meunyoe meunan, geuyue pih tan, geutham pih han, peubuet laju. Geusoe lé ureuëng, han jeuet tapeubuet, Teungku, hana lam Quran, hai geutham pih hana. Meunyoe beuna mandum lam Quran, lam hadis, Teungku, beuna mandum, cukôp jai desya geutanyoe. Cukôp le desya geutanyoe, uroe nyoe peue nyang tapeubuet hana lam Quran, hana lam hadis. Satu contoh, hai, jak u blang, na ayat Quran geupeurintah jak u blang? Na tom neuteumeung ayat Quran nyang geupeugah meunoe, "Pergilah kamu ke sawah, jangan lupa muu dan tak ateueng." Nah, meunyoe meunan ureuëng di Aceh mandum geujak u blang, mandum lam nuraka, peuki. Nyang ma-ma ureuëng peugah nyan lam nuraka. Nyan nyang peugah han jeuet khanduri mulod. Hai, keunoe neu-eu, nyoe peue-peue nyang na uroe malam nyoe mandum jeuet keu cuntoh. Hai, nyoe pat bak ikeue lôn na boh u saboh. Na ayat Quran nyang geupeurintah geuyue ék u? Hadis Nabi nyang geupeurintah geuyue ék u na? Hana. Meunyoe meunan geuyue pih tan, geutham pih han. Seulama buet nyang tapeubuet nyoe hana menyalahi deungon akhirat, silakan. Pakai HP nyang hana lam Quran. Pakailah HP Nokia. Dalam hadis geupeugah lom, "Jangan pakai Nokia, pakai Samsung saja karena ada Androidnya." Hana. Iji seulama tidak mengganggu akhirat, leubeh-leubeh buet nyan meunyoe bermanfaat u akhirat, silakan. Satu contoh. Satu contoh bermanfaat u akhirat. Keunoe neu-eu. Ureuëng ék u nyoe, ureuëng ék u malam nyoe nyang geupot u nyoe, tatanyong bak ureuëng nyan watée geuék bunoe, "Keupeue neuék u?" Na geujaweueb, "Lôn jak mita sinyal HP cong bak u." Hana kan? Ban tatanyong bak gobnyan, "Keupeue neuék u?" "Keuneuk pot u muda." "Keupeue u muda?" "Keu teungku dakwah." "Keupeue teungku dakwah?" "Ngat mangat iteubiet su geuh, ngat bék paro su geuh, ngat ék geudakwah." Lôn tanyong, dakwah nyoe na manfaat u akhirat? Manfaat. Meunyoe meunan hana desya ureuëng ék u. Meunyoe meunan walau hana bak ayat, hana bak hadis, silakan ék u dan silakan jieb ie u nyan. Hai nyan contoh. Ya, meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, jak u blang na manfaat u akhirat, manfaat. Pakon manfaat u akhirat? Ngon tajak u blang na padé, na padé, na breueh, na breueh, na bu, tapajoh bu, sehat badan, teuga tuboh teuh ék taibadat. Meunyoe meunan jak u blang nyoe wasail ibadat. Meunyoe kheun ureuëng beuet, atau saboh jalan nyang menunjang atau mendukung keu ibadat, silakan jak u blang. Geutanyong lé sidroe ureuëng, jak u laôt na manfaat u akhirat? Jak u laôt nyan peureulée nangkot, teuh nangkot ék tapajoh bu, tapajoh bu juga teuga tuboh ék ibadat. Silakan jak u laôt, walau hana hadis, hana ayat. Geutanyong lé ureuëng, peugét jalan na manfaat u akhirat? Ngon gét jalan mudah silaturahmi, ngon gét jalan mudah tajak sambong silaturahmi, tajak dan sebagainya, tajak u meuseujid, tajak u dayah. Meunyoe meunan peugét jalan nyan manfaat u akhi, nya meunan cara peugét. Seuôt lé ureuëng meunyoe lagée nyan teungku mandum manfaat u akhirat. Oh kon. Na cit nyang hana manfaat u akhirat, nyan barô desya. Contoh, meu'en bola na manfaat u akhirat? Hana. Nyan meu'en bola hana manfaat u akhirat. Maka bak bola ipeugét piala dunia, hantom ipeugét piala akhirat. Meu'en bola meunyoe bak lôn neutanyong desya rayeuk. Nyoe teungoh lawét nyoe teungoh sibok keu bola ureuëng. Nyang keu maksiat luar biasa ureuëng nyoe. Aci neueu desya ureuëng meu'en bola, meunyoe lôn atô teungku nyoe simalam beungoh han teumeu'en peugah keumulot. Desya ureuëng meu'en bola nyang peurtama sôk siluweue puntông, buka aurat, buka aurat desya rayeuk, kon desya ubeuet, neutanyong pat dayah. Meunyoe meunan ureuëng meu'en bola sôk siluweue puntông, na tom neueu ureuëng meu'en bola sôk jakrong. Awak dayah meu'en. Awak dayah nyan kon meu'en jih, meu'en keu gura-gura nyan. Ngon jakrong meu'en. Tapi nyang meu'en biet-biet kon sôk siluweue puntông. Maka uroe nyoe peumeurintah ipeugét stadion, watée ipeugét stadion, ibeudôh ureuëng ijak keunan jibuka aurat mandum nyan desya rayeuk peumeurintah. Ureuëng nyang bantu-bantu peugét stadion desya rayeuk. Seubab umumnya bak meu'en bola ibuka aurat. Ahli nyan meu'en bola nyan tinggai ibadat. Ureuëng meu'en bola nyan hana seumayang nyan. Imeu'en bola uroe nyoe meusti dua boh klub meu'en. Mulai poh 3, mulai siteungoh 7 piôh. Pajan seumayang asa. Hana, hantom tadeungoe seubab lam lapangan bola, meunan trok watée asa, yue prip lé juri. Prip! Kepada seluruh para pemain, waktu asa ka itamong, mari taseumayang jamaah bersama-sama. Hana. Meunyoe meunan jih hana seumayang. Gara-gara jih hana seumayang, meutamon ureuëng keunan jak mandum hana seumayang, sama deungon jih jahé murakab. Artinya jahé droe pakat gob. Nyoe ubena ureuëng jak nonton desya mandum. Ureuëng meu'en desya. Nyang leubeh rayeuk panitia desya. Nyang panitia bola meuék gangke desya. Meunyoe meunan malam nyoe, teungku mandum meurumpok pahala. Nyang peurtama, pahala panitia peugét dakwah. Nyang keudua, ureuëng bantu dakwah. Ahli nyan ureuëng peugét-peugét nyoe, ureuëng jak bak dakwah. Nyoe mandum meurumpok pahala, trok bak ureuëng parkir malam nyoe meurumpok pahala. Nyan dakwah. Di dakwah dua macam. Dakwah pada buet gét, dakwah pada buet brok. Meunyoe meunan meu'en bola, dakwah bak buet brok. Nyang keujeuet mandum meurumpok desya. Nyan trok bak ureuëng parkir nyang jak jaga Honda nyang bak meu'en bola, desya. Pakon? Jak jaga ata ureuëng bak maksiat. Ridha kepada maksiat, maksiat jih. Ahli nyan judi paleng rayeuk meu'en bola. Nyan asai ka meu'en bola teungku meutaroh, leubeh-leubeh meu'en bak TV, neueu nyan padahai meutameu'en dan nyoe. Tapi uroe nyoe malam meutamon ureuëng bak TV. Duek nonton nyang kaya-kaya meutaroh sineuk aneuk kunci moto. Oh gasien bacut, sineuk aneuk kunci Honda. Na nyang gasien lom, sineuk aneuk kunci tangen, aneuk kunci gari. Na nyang gasien lom, aneuk kunci mantong hana boh, ilée teupo aneuk kunci geucok. Nyan, nyan bang geudong siap geudong geutumpang keu ieng geudayang soe meu'en malam nyoe. Barca lawan Madrid, bereh, bereh, bereh. Nyang meunyoe na aneuk miet geukheun pinah kah ya, neuk duek beusimban sigoe. Nyang meunyoe meu'en bola teungoh malam na nyang geupeugah bak peurumoh geuh nyoe poh 2 tapeugah lôn. Tanyong lé peurumoh keupeue keuneuk nonton bola terakhir malam nyoe. Lôn tanyong beu droeneuh nyang ka trok malam nyoe ureueng inong. Hai, na tom peureunah geupeugah lé lakoe nyoe beu nyang ka trok malam nyoe. Na tom peureunah geukheun lé lakoe poh 2:30 tapeugah lôn malam nyoe keuneuk seumayang tahajud. Nah, pat takeuwab. Nyan. Bak tahajud, hantom peureunah geuamanah bak peurumoh geuh, tapi meu'en bola na nyang geuamanah. Tapeugah keu poh-poh 2, keuneuk eu bola malam nyoe. Ladôm awai ju geujak bak keudè, bèk teungeut di rumoh. Peureulèe that, dan that lagèe preh Lailatul Qadar. Nyan kalon, nyang keudong laju sab, bang geu-eu soe meu'en. Oh, Madrid, Madrid, bereh. Geutanyong lom, na meu'en apa do lom. Jadi, Cristiano Ronaldo na istilah bak ureueng Aceh, apa do. Jadi, watèe geukheun apa do, sang-sang ka do yah geuh. Bangga geuh ngon Cristiano Ronaldo. Leubeh-leubeh na aneuk Aceh saboh geuh nyoe. Sajan Cristiano Ronaldo ka na aneuk Banda Aceh nyoe. Ai, Martunih kan? Martunih sajan Cristiano Ronaldo. Nyan bangga ureueng Aceh. Nyan meunyoe iwoe Martunih keunoe, oh, manggu. Nyan sang rata lapangan ijak, oh, ma rata ureueng jak putong Martunih. Aneuk keumuen Cristiano Ronaldo. Padahai ureueng Aceh hantom geuseumiké meunoe. Aci neuduek neuseumiké meunoe. Hai, jinoe si Martunih sajan Cristiano Ronaldo. Lôn tanyong, i Cristiano Ronaldo na tom ijak bak Samadiyah? Nah, i Cristiano Ronaldo na tom ijak u dayah malam? Na tom ijak u meuseujid? Meunyoe meunan ho ijak? Teuntèe jih Kristian, jih Kristen, teuntèe ijak bak gereja. Meunyoe meunan ci neuseumiké sigoe, Martunih padum goe ka iba u gereja. Nyan ukeue teungku memori si Martunih ka ipasang memori gob. Nyoe lagèe that lôn peugah bunoe. Nyoe meusi, nyoe bayangan geutanyoe. Andai kata uroe nyoe si Martunih ka ididik ideh ka jeuet keu Kristen. Ka ipeutamong gereja ka macam dum. Ukeue ipuwoe si Martunih u Banda Aceh. Watèe iwoe Martunih ka jak meu'en bola lé phon kareuna ka carông. Ukeue ikirém péng lé si Cristiano Ronaldo keunoe u Aceh, iyue peugöt gereja di Aceh. Untuk peudong gereja di Aceh, paki ngku. Geuseuôt lé ureueng Aceh nyang na jih bacut lam kawan. Ikèe meunyoe peudong gereja nyang ngon parang nyoe kuda, ék punggong neuh. Meunyoe peugöt gereja, kutrom bak jumoh, ikon kukon. Uroe nyoe tapeugah jeuet barangkapeue ngon péng talo ureueng Aceh. Jameun kon talo ureueng Aceh ngon péng. Beulanda jameun watèe iba meuriam deungoe itimbak ureueng Aceh, bum, itiek aneuk bom, geuplueng ureueng Aceh lam peureudèe trieng. Maka cukôp hék iseutôt ureueng Aceh. Lam peureudèe trieng geumusoh, maka trieng di Aceh jameun cukôp le. Meunyoe neujak u Sigli daerah Lueng Putu, binéh jalan trieng meuduro sampoe uroe nyoe mantong. Jadi hana ituho seutôt lé Beulanda. Beudôh lé ureueng nyan geuteubiet lé lam peureudèe trieng bak lé geupoh Beulanda. Dudoe seumiké Beulanda han keumah ureueng Aceh. Meunyoe meunan balek cara. Iwoe Beulanda jiduek meuthon seumiké kiban cara tapeutalo ureueng Aceh, rupanya iba aju péng grik. Icok péng ting-ting nyang péng grik teungku, ipasoe lam meuriam, itimbak. Kon lé itimbak ureueng, lam peureudèe trieng itimbak. Bum, itimbak. Keureutam-keureutum ipo péng lam peureudèe trieng. Watèe geujeungök lé ureueng, oh, huma péng lagèe geukheun bak ureueng Aceh laén. Asah parang beutajam. Watèe lheueh asah parang kon lé lét Beulanda, ka cah trieng. Cah trieng bak teumpat geumeusom, geucah peungeuh, geupeusapat péng. Ijak Beulanda ukeue hana pat meusom lé. Tinggai timbak tam tum talo ureueng Aceh. Ha, ni rupanya talo ureueng Aceh ngon péng. Uroe nyoe nyang keu meunan. Soe nyang raya su baroekon, tanyoe tameusadeue likot ureueng nyan, tameusom likot ureueng nyan. Nyan keuh ureueng nyan itimbak ngon péng. Watèe geujak ubé raya su, "Meuageuh Aceh merdeka, merdeka! Ureueng Aceh beuh merdeka!" Ikheun lé ureueng watèe, "Hai, empat péng 20 juta." Geuseuôt, "Ma, keu bèk sogok-sogok, oke, empat 50." Empat cok 100. Nyan su beuet laju, beuet laju. Bèk ya sogok-sogok gob keunoe. Iculok ju 500 juta, nyan hana teubiet su lé. Ni. Ya kan? Uroe jih kan puata peugah, hareuem hormat Pancasila. Ulama tina, ulama han geujeuet fatwa bahwa Pancasila nyan hareuem. Uroe nyoe ureueng kheun nyan, ureueng nyan tiep beungoh hormat Pancasila. Uroe jih kan hareuem tahoreumat bendera merah putih. Uroe nyoe nyang peugah hareuem nyan, ureuëng nyan tiep uroe horeumat bendera merah putih. Nyang keujeuet maka lôn peugah uroe nyoe nyang keu nyan Aceh. Hareuem yoh gohlom ijok péng. Mangkai ijok péng, hareuem pinah bak sagoe, hareuem bacut. Nah, ka hareuem bacut. Uroe jih hareuem that. Nyang keujeuet meunyoe di Aceh nyoe ipeugah hanjeuet peudong gereja, ilôn han kupatéh. Han kupatéh. Ukeue Teungku siap ineuk peudong gereja, soe tukang teken, nyang bak ureuëng teken ilée, culok péng 200 miliar. Seuôt ju ka keu, nggak apa-apa, dirikan aja lah. Ah, tapi jangan besar kali pun. Alasan ka peugah nyoe ka ilakée lé negara internasional. Nyoe adalah hak asasi manusia, tidak bisa kita itu toleransi beragama di bawah lindungan Pancasila. Eh, di boma ke. Hai keu ternyata baroesa jih dubna le gereja di Singkil nyang ilegal. Nyang legal cit ka lheueh na. Nyang ilegal dum idong gereja na ka beutôi. Nyang keujeuet kon, kon. Maka nyang yo geutanyoe nyoe keuh Teungku ikirém péng lé Cristiano Ronaldo peugét gereja di Aceh, i Martuni si ka jeuet. Ka jih u dalam paki, ciduek seumiké dah. Nyang keujeuet meunyoe bak lôn uroe nyoe Teungku payah taseumiké geutanyoe ureuëng nyang na di Banda Aceh, bak-bak peumimpin uroe nyoe meunyoe na leumboi HP si Martuni nyan, payah tatelepon tayue woe. Si Martuni nyang sajan Cristiano Ronaldo meunyoe na leumboi HP, Teungku telepon, tapeugah bak Martuni, "Martuni, woe aneuk meutuwah, woe laju aneuk, bék lé sajan na padub, apalah geupreh kah sampai meuseujid." Nyan. Meunyoe meunan nyang peureulée peugah, nyang peureulée lôn peugah, meu'en bola hana manfaat u akhirat. Itu lé aneuk muda, hai Teungku meu'en bola nyoe untuk olahraga. Olahraga nyan keupeue? Supaya sehat. Sehat tidak mesti dengan olahraga. Meunyoe sehat ngon olahraga, hana payah peugét rumoh sakét. Asai na ureuëng sakét, geuba rumoh sakét, ikheun lé dokto, "Kenapa, Pak, sakit?" "Oh, olahraga, Pak, biar sehat." Lôn keumeung tanyong, nyoe mandum malam nyoe nyang ka trok tanyoe nyoe, nyoe na taolahraga mandum? Hana, pakon sehat Nabi lé Allah. I kamoe Teungku dakwah hana meuteumong olahraga, tapi sehat Nabi lé Allah. Tiep-tiep malam kamoe jak, kamoe meujaga, hantom meuéh meuthon ka. Éh malam hantom teungeut lé, teungeut meusiat, meu-15 menit, crub lé jaga lom. Tapi sehat Nabi lé Allah, hana olahraga. Ikheun lé aneuk muda, meunoe Teungku, meu'en bola nyoe untuk iteubiet reuôh mantong Teungku, supaya ngat mangat badan. Iteubiet reuôh tidak mesti main bola. Sidroe ureuëng inong geubeudôh beungoh, geusampôh broh, geupeupeungeuh lampôh geuh, uroe cukôp seu-uem lawét nyoe, iteubiet cit reuôh. Hana payah main bola. Sidroe ureuëng agam geubeudôh beungoh, geucok cangkôi, geuceumangkôi meusiteungoh jeuem, iteubiet cit reuôh. Sidroe ureuëng agam na peurumoh geuteumbon bacut, dan beungoh geubeuet-beuet peurumoh mantong 2 jeuem, iteubiet cit reuôh. Hana musti main bola. Nyoe na malam nyoe, tanyoe nyang hadir nyoe i luwa taduek, tapi dub noe iteubiet reuôh, seu-uem na. Hana musti main bola. Meunyoe meunan main bola dosa rayeuk. Dosa rayeuk. Meunyoe meunan nyan hana manfaat u akhirat. Muka tagisa basa cerita Nabi bunoe. Nyan alasan nyoe baru seugelintir, beuôk lôn peugah alasan nyan bahwa nyan alasan keu mulod nyoe. Ah, meusi peureulée Teungku le lom alasan nyan. Nyang meusi na ureuëng jak teumanyong lom bak lôn, nyan ék lôn jaweueb lom, insya Allah meusi khan malam ék kujaweueb sabe nyan. Ha, enteuk ék lôn bi dali laén lom. Bukai lé. Meunyoe meunan, ha, nyoe lôn nyang lôn peugah nyoe tanyoe, keu ureuëng nyang tem khanduri mulod, sabab nyang han tem, na Allah Taala neupeugah lam Quran meunoe, "Innal ladzina kafaru sawa'un 'alaihim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun." Innal ladzina kafaru, ureuëng-ureuëng nyang ka kafé kheun Tuhan, nyan sawa'un, saban, peue ata saban, a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Adakah mereka diberi peringatan atau tidak, ujong jih la yu'minun, mereka tidak akan beriman. Jadi keu kafé hana makna tapeugah, ureuëng nyang ka geutôb até lé Allah, khatamallahu ala qulubihim. Meunyoe até ka geugunci, wa ala sam'ihim wa ala absarihim. Geutôb punyueng, geutôb mata, nyan hana peue peugah lé. Nya meunan, geugunci habéh lé Allah. Meunyoe ureuëng nyang ka memang ka teutôp até, dak takheun hadis, takheun ayat hana makna. Keu contoh Abu Lahab jameun, Abu Jahal. Ayat macam, dali macam, mukjizat Nabi geuteumeung kalon, nabi-nabi geukalon, tapi teutap han geupatéh keupada Nabi. Nyan, nyoe nyang cukup ya tanyoe. Meunyoe meunan ureuëng nyang tem khauri mulod, cit ka geutem. 3 buleuen teuk keuneuk mulod ka geukeubah manok, geukheun nyang manok nyan ka keubah keu mulod. Geukheun lom nyang pisang nyan ka keubah keu mulod. Meunyoe jak u blang geukheun bak pak keuchik, pak keuchik abéh di blang, panen tapeugét mulod. Nyan ka persiapan. Tapi meunyoe han tem khauri mulod, beurangkapeue jeuet tapeugah. Ikhnya lahé bak ma geukheun cit kriet. Nyan na peue peugah lé ureuëng nyan. Meunyoe meunan malam nyoe nyang lôn peugah nyoe keu ureuëng nyang tem khauri mulod. Buka, ci neu-eu. Taceurita, insya Allah, ubé-bé mampu, ubé-bé meureumpok, talibat. Allah Taala watée neupeugét nyang peurtama yoh gohlom geupeugét alam donya, gohlom geupeugét sapeue-sapeue lé Allah. Peurtama that Allah Taala neupeugét makhluk neuh, itulah Nur Muhammad. Neupeugét Nur Muhammad lé Allah Taala. Meunyoe taceurita bak nur nyoe panyang ceurita, Teungku, sampai teubi reuôh nur nyan, sampai bak reuôh nyan jeuet manusia dan sebagainya. Jadi nyang peureulée peugah, Nur Muhammad nyoe watée ka neupeugét Nabi Allah Adam, geucok Nur Muhammad geupeuduek bak dhoe Nabi Adam. Di ateueh keuneng Nabi Allah Adam geupeuduek Nur Muhammad. Rupanya nur nyoe, Teungku, jiminah-minah keu nabi-nabi laén. Watée na nabi laén jiminah-minah nur nyan, akhirnya Nur Muhammad jiminah bak dua droe ureuëng nyang kon nabi. Nan deungoe? Nur Muhammad jiminah bak dua droe ureuëng nyang kon nabi. Soe, Teungku, nyang kon nabi? Nyang peurtama Abdul Muttalib. Nyang kon nabi nyan. Nek nabi. Nyang keu keunan minah. Dudoe nur nyan jiminah lom sigoe teuk. Bak ho minah? Bak nyang kon nabi lom. Itulah Abdullah, ayah nabi. Iduek teuh bak muka Abdullah, Teungku. Abdullah cukup tari ureuëng, iduek nur meutamah tari cukup lagak. Teuh geujak lam seupôt peungeuh meucahaya. Geuseuôt lé ureuëng inong nyang na di cot keueung, "Teungku, meunyoe meucahaya bak muka Teungku kon ayah nabi mantong, ayah aneuk miet lôn pih meucahaya." Pakon meucahaya? Geupakek senter ulée malam geujak eu peulando. Anyah itam dawa nyan. Nyan lheueh keudroe. Ayah Nabi Abdullah ureuëng cukup tari, iduek nur, meutamah tari, dubna tari. Ibeudôh ureuëng hana tari, idong di sampéng Abdullah. Meutamah tari ureuëng-ureuëng nyan. Ureuëng hana tari nyan meutamah tari nunggu. Iék tari Abdullah. Jadi peungaroh meunyoe basa geutanyoe, iék ureuëng hana tari jeuet keu tari. Geudong di sampéng Abdullah. Aci neu-eu teuk manusia model nyoe na deh. Itanyoe tari that meusti tapeugah artis Indonesia Syahrini di Jakarta. Beudôh ureuëng inong nyang na di cot keueung nyoe jak keudeh u Jakarta, dong di sampéng Syahrini. Ék mungken ék tari Syahrini keunoe. Nyan tanyoe kon, Teungku, meunyoe tanyoe hana tari tadong di sampéng jih, jih meutamah tari, tanyoe meutamah brok teuh. Jih Syahrini, tanyoe Syahrono keudeh beda jak. Nyan lé. Itanyoe meunan ku, meunyoe tadong di sampéng ureuëng tari, tanyoe meutamah brok. Sebab igob cit ka tari. Ya, meunan. Ya, meunan biasa manusia. Itanyoe ci neu-eu satu contoh. Na tom neu-eu lampu merkuri. Ke lampu nyang watée maté listrik hugro nyan emergensi. Merkuri, lampu merkuri nyang model putéh bak perusahaan kana. Watée tadong tanyoe yup lampu nyan, meunyoe bajée tanyoe putéh jeuet keu biru, kulét tanyoe itam jeuet keu putéh kana. Ban maté uma, uma lagak that gohlom ka tari, pluek maté lampu, geusat lom nyoe. Keuna bak panggong, keuna bak panggong artis nyan, watée meunari artis nyan pakai lampu nyan bak panggong. Jadi artis watée keunong lé keunong make up, watée ék keunong, keunong lampu nyan meutamah lagak, meutamah tari teungku nyan lé. Nyan peungaroh ngon lampu jih. Aci keunoe neu-eu mi, ureueng inong eu keunoe mandum. Neu-eu ateueh lôn. Tuha lôn kan. Na tuha. Peungaroh lampu. Nya. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, nyoe peungaroh. Nyan keuh Abdullah Teudong gob di sampéng nyan, meutamah tari, ureuëng laén tari, nyan dub lagak Abdullah. Meunyoe sangkira Abdullah mantong udeb jinoe Teungku, habéh pungo ureuëng bina. Nyang peulom aneuk-aneuk inong lawét nyoe kan. Nyang batak-batak bacut nyan dari jaoh ju ikheun, "Abdullah, lihat kemari dong. Sombong banget." Saboh model ji ikheun ju, "Abdullah, pin BB-nya berapa?" Ladum kan, nah, "Abdullah, kode emailnya apa? Kita ketemuan di FB ya. Jangan lupa di-add." Ya, Itali ya. Bak di-add, bahasa lawét nyoe, kan? Tanyoe jameun pat tateupeue asai di-add, nyoe asai kon panyang add mandum. Buka. Rupanya hadirin yang berbahagia, Abdullah geupeulahé lé Allah bak teungoh-teungoh jahiliyah. Lôn kumeuceurita keu jahiliyah bacut. Jadi jahiliyah nyan keu ka ikheun lé aneuk miet bak dayah kan, na ikheun-kheun bak dike, na toe ikheun meunoe kan. 600 thon deungon Nabi Isa. Tanda agama di dalam alam. Jiseumah patong deungon beurhala. Iblis jipuja ka deungon syaitan. Iblis jipuja ka deungon syaitan. Hana malée lé dum manusia. Agam ngon dara ka lagée hewan. Han soe turi lé akan Po teu Allah. Lam jahiliyah nibak masa nyan, lam jahiliyah nibak masa nyan. Jadi meunyoe takheun panyang nyan, nyang peureulée peugah, awak jahiliyah iseumah patong beurhala. Jadi itulah sebagai tuhan patong. Jadi nyang kaya-kaya peugét keu tuhan nyan méuh, nyang gasien bacut pirak. Oh, gasien lom teupông. Seumah watée ka han ék pike lé, ka teungoh malam ka deuk, wiet boh idong tuhan pajoh. Lheueb ôn punyueng tuhan pajoh, abéh gaki-gaki tuhan, pak-pak tuhan ipajoh, tuhan hana peugah sapeue. Teungoh peugah laén. Itu jahiliyah, seumah patong beurhala. Na bangai jahiliyah. Aci neueun teuk. Tapeugah studi banding mandum Meulayu. Jahiliyah ipoh aneuk inong watée lahé. Blak lahé inong. Nyoe watée lahé aneuk inong malée aéb that-that. Icok bak gaki, imat, ipéh bak bintéh. Bam! Bak bintéh. Muprek-prek, meunyoe hana maté, igeudham bak takue, jikueh ruek, itanom. Na jeuhet jahiliyah? Hana. Hana. Jameun jeuhet jahiliyah, meunyoe uroe nyoe na nyang leubeh jeuhet bak nyan. Enteuk tapeugah. Pakon ipoh aneuk inong, karena dalam pemikiran jahiliyah, awak inong nyoe fungsi ubeuet that. Fungsi ubeuet that. Taneuk yue beuet barang-barang nyang geuhon, han ék beuet lé ureueng inong, ureueng inong hana teunaga. Tayue jak yak muprang, ureueng inong han yo ureueng. Meusi yak muprang ureueng inong ék yo teuh. Peulom ureueng inong tari-tari yak muprang, soe nyang ka yo. Aci neueu saboh cuntoh, uroe nyoe na peulisi, peulisi agam, peulisi inong. Meusi bak jalan meureumpok peulisi agam sweeping malam. Yo teuh han. Bai jak peulisi meunoe malam. Selamat malam, Mbak. Malam. Neujeuet kheun dalam noh. Selamat malam, Pak. Siang. Neujeuet. Ha kan? Peulom peulisi badan raya bacut. Selamat malam, Pak. Malam. Dari mana ini, Pak? Dari sini juga, Pak. Mau ke mana ini? Mau ke Langsa, Pak. Surat-surat kendaraannya, Pak? STNK-nya, SIM-nya, Pak? Ya, hati-hati, Pak, ya, di jalan. Iya, iya, iya. Ha, ni cit ya tu. Tapi meunyoe peulisi inong malam, peulisi tari lom pakai gincu-gincu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Selamat malam. Malam juga, Dek. Surat-surat kendaraannya, Pak? Nggak ada. Yang ada surat kawin. Boleh, Dek? Ya kan? Han yön. Nyang keu maka ka lheueh jimike lé jahiliyah jameun nyan. Ureueng inong ubeuet that fungsi. Alheuh nyan tugaih ureueng inong hanya di tiga tempat, mulai phon sampai uroe, mulai uroe nyoe, meusti tapike meunyoe dari uroe nyoe, dari jameun jahiliyah sampai kiamat donya tugaih ureueng inong lhèe macam nyoe hana mina-mina. Nyoe umumnya ureueng inong inan tugaih bak lhèe macam. Ci neueu tugaih ureueng inong. Nyang pertama tugaih ureueng inong di sumur. Peubuet bak mon. Seumeurah. Nyang keudua di dapur, peue tugaih ureueng inong? Magun. Nyang keulhèe di kasur, peue tugaih? Peubuet ceumangkôi. Hai bak kasur, peue tugaih keu éh? Meunyoe meunan di dapur, di sumur, di kasur. Di kasur, di dapur, di sumur. Nyang keu inan lhèe macam. Meunyoe meunan, meunyoe ka lam kasô tugaih meuaneuk lom. Na lé aneuk, inong lé lom, lagèe nyan lom tugaih. Di kasur, di dapur, di sumur, di sumur, di kasur. Meunyoe meunan nyang na meutamon ureueng ramé, ureueng lam donya hana fungsi, meunurot peumikiran jahiliyah nyoe. Maka leubeh göt ureueng inong cok poh maté. Nyang ipoh inong, agam seulamat. Nyan, ka, eunteuk taulang lom nyoe. Ha, nyoe lagèe ureueng seumeubeuet kan, nyoe Damir eunteuk iwoe kita bak thon. Alheuh nyan jahiliyah. Mabök luar biasa jahiliyah. Mabök teuga that-that. Pakon mabök jahiliyah ijieb minuman? Meunyoe tapike keu alasan seb awaknyan jieb minuman. Nyang peurtama, Arab nyan, nanggroe Arab nyan dua boh musém. Musém su'um ngon musém leupie. Di Arab su'um, nyoe su'um di Aceh lawét nyoe hana that su'um ku. Meunyoe tabandeng ngon di Arab. Di Arab su'um luar biasa. Lôn tuan watèe 2014 uroe nyan, watèe lôn tuan hi idong nyoe, suak ipileuek bacut, lôn hi idong, lôn kalon mirah iteubiet, iteubiet darah lam ulèe. Nyan dub su'um di Arab. Watèe leupie teuipot angén, hana bak kayèe. Hana meuteun sapat lagèe lam laôt. Si teuipot angén teuga that-that sampai 2015 barosa, reubah kren dum, kana teuga that angén. Hai kren nyan ubé-bé raya bisa reubah, nyan dub teuga angén. Jadi watèe ipot angén lagèe nyan leupie ngon leupie, watèe leupie nyan untuk pertahanan tubuh ijieb di minuman. Nyang keujeuet umumnya nanggroe-nanggroe leupie jieb minuman. Aci neueu bak TV watèe meu'en bola keunan. Watèe iplueng nyang teuhah bah keu teubiet asap lah bah. Ha, watèe ipeuhah bah teubiet asap. Nyan iteubiet asap nyan karena leupie, kon karena ipiep rukok ngon punggong. Bèk enteuk ka teubayang nyan peue pasai teubiet asap rabah tintèe awaknyan teungoh meu'en bola kadang ipiep rukok ngon punggong kon. Leupie. Maka watèe leupie, aci neukalon filem-filem Amerika nyan, filem-filem bulèk nyan, filem Inggris nyan, kafé nyan. Awaknyan asai ka peugah haba beuôt ban duek sab leng ie kan. Pasoe ie lam glah nyan keu seupeurempat sagai, beuôt sagai. Watèe keuneuk jieb ie pupok glah, ting, cret, ijieb dua neuk, ikeubah ju ijak ju laén. Hana le jieb, beuôt sagai. Nyan, i gob untuk ngat hangat tuboh. Beudôh ureueng Aceh, saboh jerigen sigoe jih. Meuhana teutaturi meusidroe ureueng. Teuntèe nyang lé gob langèt ho bang, langèt uyueb, lé uyueb langèt. Langèt u barôh nyoe. Nyan kalon. Saboh jerigen, meunyoe taplè lam Honda, Honda-Honda mabök jih. Maka Honda di Aceh le mabök. Honda keunong minuman tian. Ya, Honda meutuwah nyan teungoh meugreb. Tiga ge bak jalan. Nyang kon meu-ureueng mabök, Honda-Honda mabök. Bukai lé. Nyoe awak jahiliyah lôn peugah meunoe mabök luar biasa. Ka? Alheuh nyan awak jahiliyah membunuh. Hai aneuk miet jika ipoh bunoe. Imerampok, membunuh. Alheuh nyan jahiliyah memperkosa manusia, iperkosa ureueng lam kawan ramé. Ya, ya, hai dah beuki. Lam kawan ramé perkosa ureueng. Ma pakon iperkosa ureueng lam kawan ramé, hana teumpat musom. Di Arab nyan peungeuh, peungeuh laju. Geuseuôt lé ureueng keu na bak kurma, bak kurma nyan kon di Meukah. Jadi maksud lôn Arab nyan Meukah, bak geupeulahé Nabi. Jadi bak kurma nyan di Madinah. Di Madinah na keubon-keubon kurma. Malah na kurma nyan, kurma nyang geupula lé Nabi geuboh nan kurma ajwa. Nyan kurma nyan leubeh meuhai daripada kurma laén. Jadi Meukah na ku. Jadi dari Meukah u Madinah nyan meunyoe ngon moto sekitar 8 jeuem atau 8 jeuem siteungoh. Dari Meukah Madinah. Berarti meunyoe tabayangkan, ka lheueh lôn bayang lé lôn nyang keu dari Banda Aceh keudéh u gampông lôn. Nyan jauh. Jadi dari Banda Aceh nyoe meunyoe neuék moto keudéh bak lôn sekitar 9 jeuem atau 8 jeuem lah meunyoe teuga neupeuplueng moto. Ya, tapi beda nunggu. Di Arab dari Meukah Madinah iplueng moto 130, 120. Nyan cukôp teuga ju iteugon gah ju. Meusti moto lagèe moto, lagèe bak tanyoe Kurnia, Pelangi, Simpati lagèe nyan. Iteugon gah ju 120, ke 120 ju sabe-sabe. Ka lagèe bak tanyoe, bai teugon, mu 120, siteungoh kilo, tutu. Mu 120, siap, tekongan. Mu 120, leumo. Mu, awai RBT likot. Di Arab hana, di Arab bai teugon 120, 120 ju. Takat ju. Watèe lôn sideh uroe nyan, keubeutulan supir nyan ka tuha bacut, geubeudôh dong geuba moto. Geudong meunoe teungku geuteugon gah ju ngon aki ureueng raya panyang, awak Syria. Lôn tanyong, "Antum min aina?" "Syria, Syria." Bah pat gampông droeneuh? "Syria." Oh, Syria teungoh karu nyoe ka keupeugah-peugah bah. Geubeudôh dong teungku geucok rukok i watèe. Nyang bak watèe bak moto nyan geuna keubah rukok, rukok ôn, siap, palét rukok ôn lom geupiep nyan. Jadi 120 sira geudong ju keubah moto nyan. Tapi hana ragu teuh, supir Arab beda ngon supir Aceh. Di Arab teungku meusti teungeut, iba moto teungeut, hana yo teureuet lam lueng nyang dub hebat supir idéh. Beda ngon supir Aceh, itanyoe iplueng moto 120, teupet mata siat, blung meujulang lueng, ban jaga ka lam kubu nyoe. Trok lam kubu jaroe meuraba-raba, geutanyong malaikat, "Pakon meuraba-raba that jaroe?" "Rukok lôn ho," tanyong rukok lom. Di Arab, adak teungeut-teungeut han rhot lam lueng nyang dub hebat supir Arab. Nan teukan han rhot lam lueng, karena hana lueng di Arab. Hoi tu ho rhot man. Jadi jalan luwah di Arab. Meusti iplueng moto, jih iplueng 10 boh, tiga plueng. Cuma na. Nyan ban hebat jalan gob. Itanyoe jalan tanyoe hana leu-leu. Jalan teumpat lam Seulawah hana leu-leu jalan. Ma meunyoe lam Seulawah nyang toe ngon Banda Aceh hana lheueh peugöt, i gampông lôn ipat 8 kilo, ho 8 jeuem tajak. Pajan neuk peugöt gampông lôn? Ah, buka. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, maka hana bak kayèe Arab. Maka ipeurkosa ureueng lam kawan ramé. Meunyoe tanyoe na teumpat musom. Ibeudôh aneuk agam saboh icok aneuk dara ipeuduek bak punggong Honda. Dudoe di aneuk dara nyan karena ka iwa-wa aneuk agam tingat aneuk agam nyoe kupeurkosa hai. Tingat ju ho kuba teuma. Dudoe tingat ikuba bak hotel hana péng. Ah, minyeuk Honda pih hana ngon boh, tapi buet beujadeh ho kuba, ibalap, blum lam bak ngom. Itanyoe na bak ngom. Ka lam blang inan jadeh buet. Dalam jumpueng gob jadeh. Blum lam bak pisang jadeh. Lam bak meuria pih jadeh. Iba binéh laôt, bak binéh pasi ho tajak nyoe ramé that ureueng, ieu na bak teuke, blum lam bak teuke. Na bui dua boh lam bak teuke, ikheun lé bui agam bak bui inong, teubiet, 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 ka trok bui laén ibai. Ikheun lé bui agam bak bui inong, awaknyan na ijazah, tanyoe hana ijazah, teubiet, teubiet, teubiet. Awaknyan na kuliah sebab. Nah, ni, itanyoe na pat musom. Di Arab hana teumpat musom. Di bai jak syam teungku, awak Arab. Nyoe nyang maksud lôn awak Arab nyoe kon Arab sampai jinoe, Arab jahiliyah nyang meunan. Bèk enteuk tantang ka tapeubrok awak Arab, kon. Awak Arab gét-gét that, gét-gét that awaknyan. Lôn tuan phon trok keudeh, meunan trok teungku nyan awak meukat, teungoh meukat iplah boh timon Taiwan lam toko. Ubé raya boh timon Taiwan teungoh iplah, ipajoh, ieu lôn i luwa deh, ihôi lôn. Eh, ikawot lôn, "Haji, ta'al, ta'al, ta'al." Ibah keunoe, keunoe, ilôn lôn eu laén lôn ke soi hôi. Hana ureueng, lôn tunyok, lôn nyoe ibah, "Na'am, na'am." Trok keunan icok boh timon ubé raya iju. Lôn mat meunoe ubé raya nunggul baju. Nyan dub gét akai, padahai mituri talung, tapi ihôi ureuëng lam toko, ihôi jok boh timon Taiwan. Di Aceh, ureuëng meukat boh timon Taiwan, han geuhôi Teungku geutanyoe. Nyan dub kriet ureuëng Aceh. Lé geuplah-plah geuboh taloe gantung dang. Dak meudeh kan geujok tanyoe Teungku. Ha, nampak Teungku boh timon Taiwan, ha, na. Awaknyan gét-gét that akai. Ya. Lôn tuan watée di Meukah nyan, keubeutulan bak saboh malam Teungku ka keuh lheueh seumayang Maghrib, jak meubloe nyan. Jak bloe teuk seumacam ureuëng meukat martabak. Jadi di Arab nyan peue ikheun lé, keubab ikheun. Lagée ureuëng meukat martabak. Jadi antri ureuëng dong. Antri na dong antri meu-20 keudeh. Ilong likot deng. Rupanya awak meukat nyan wuma gabuk Teungku, cukup ramé ureuëng meubloe. Suap ibungkoh ijok lé, ibungkoh lé. Rupanya na nyang ibungkoh-bungkoh ipasoe lam plastik. Ilong lôn pike peusanan gob. Rupanya watée ka hék Teungku ka ipasoe lam plastik, ibeudôh ureuëng meukat nyoe Teungku rot ateueh meja, nyang lagée rot ateueh meja jigrob u luwa. Watée jigrob u luwa icok lam plastik, jak bagi teuk ureuëng dari likot deh, jok saboh-saboh. Padahai tanyoe ta antri untuk tabloe, tapi ka ijok gratis. Ha, ijok, ijok hadiah, hadiah, hadiah. Aku woe ju kamoe pu dak preh malam, pu tabloe mang kapreh. Ha, ni deh. Nyai dih, gét-gét that akai. Ku ieu tanyoe ka antri, ijok gratis. Itanyoe inoe di Aceh, hawa teuh. Ipeugah sagai, Aceh ka le that peungeuet gam ku. Sini eu tanyoe, bawang, bawang pre, tapi bloe. Ya kan? Tanyong nyoe peue bawang pre, ya. Ban tacok tapuwoe, oi, hana bayeue goe, bah. Puji bah bawang pre. Peunyampôh, peunyampôh jok, tapi mandum bloe. Peugah nyoe peunyampôh jok, kon bloe, peugah. Model peungeuet. Nyang keujeuet dia trok bak kueh nan, nan kueh bohong, peungeuet gam, ah. Bukai lé. Rupanya nyang lôn keumeung peugah awak Arab nyan Teungku bai jak sab limong. Ureuëng lagak-lagak that, tari-tari that awak Arab. Ureuëng raya panyang kulét jih Teungku teueng kulét nyoe, kulét seugar-seugar that kulét awaknyan. Pakon? Karena awak Arab nyan makanan gét-gét that. Awak Arab makanan sie pajoh. Jadi sie unta nyan, sie unta Teungku ilawok, ilawok ngon ruti, ngon ruti pajoh. Alheuh nyan makanan ureuëng Arab, niet nyang meunyoe taneuk peugah Teungku hana nyang mamèh. Makanan awaknyan leumak tabeue meunan. Pakèk susu ju sab, meusti ruti pakèk susu. Ipajoh meunan, ruti-ruti awak Arab nyan meuhi tabeue bacut. Nyang keujeuet awaknyan hana keunong peunyakét mamèh. Dan eu awaknyan beulagée tanyoe-tanyoe uroe nyoe hana mamèh, na asam urat, na nyoe, na jih, darah tinggi. Meunyoe kon darah tinggi, darah rendah hana tu'oh. Meunyoe kon keuncéng manéh, ka keu keuncéng keu-eueng nyoe. Ya kan? Awak Arab hana seugar-seugar that hi, tijak gak keudeh ku. Pakon lagée adak binatang tu. Binatang lagée unta siap, ijak unta siap. Nyan unta sigoe jieb ié Teungku 3 minggu beurtahan. Sigoe jieb ié 3 minggu hana payah jieb lé, nyan dub teunaga unta nyoe. Sigoe jieb ié 3 minggu pré. Itanyoe moto mantong sigoe teuboh minyeuk, inoe tajak keudeh u Tualang Cut, lhée goe boh minyeuk. Lhée boh galon payah tadong. Ha, nyoe beda. Jih nyang jih unta, sigoe jieb ié 3 minggu jeuet jak ju lam padang pasir, cup-cup ijak uroe cukôp seu, masya Allah. Gab-gab keudeh, nyang keujeuet ureuëng Arab kreueh-kreueh. Ci neueu teuh ureuëng Aceh. Droeneuh ureuëng inong, ho ureuëng inong, ci neueu teuh ureuëng agam. Ci neueu ureuëng agam Aceh ka loyo-loyo meunan. Kiban loyo-loyo dia, makanan dia adé ka na. Ma adé ka na, keuleumik-leumik han nan. Agar-agar powder dia. Agar-agar ku kan cukôp tanggong makanan, taramah hanco, taneuk jieb hanco, hana tuang beugöt. Nyan jén teuh pasoe lam cupé meunan hék tateugom-teugom, habéh hanco, hanco pajoh jih. Nyang keujeuet hi kamoe nyang keu lagée nyan, jak meunan, ayo ayôn, ayo ayôn, meunurot agar-agar makanan. Jadi awak Arab Teungku sab ijak limong, limong bibir raya sab ijak ganteng-ganteng dah awak Arab Teungku, ganteng. Lôn, nyoe lakée meu'ah. Lôn sampai malam nyoe galom pernah di Aceh lôn lakée dong poto ngon gob, nyan galom. Hantom pernah lôn peugah hai, neudong poto sampéng lôn sigoe, hantom. I gob dong lakée dong poto ngon lôn ramé Teungku. Ha, walaupun lagée nyoe hi tu kan. Tapi na ureuëng dum jak lakée dong poto, Teungku jeuet dong poto, jeuet, jeuet, jeuet lôn peugah, aneuk miet muda na pernah. Tapi lôn hantom pernah lôn lakée dong ngon gob. Tapi watée trok u Arab, roh lôn lakée dong poto ngon awak Arab. Nyan dub ganteng awak Arab. Lôn kalon, i meukat. Pakai bajée jubah, idong mancong, meubrewok, cukup ganteng, pakai surban. Roh lôn kheun bak awak Arab nyan, "Akhi, khamra wahid." Wahid nyan kon ngon Teungku Wahid, biasalah. Wahid satu bahasa Arab. Wahid satu bahasa Arab. Jadi tanyoe Teungku uroe nyoe tameurunoe bak dayah kan wahidun satu, ya. Wahidun satu, isnani dua, salasatun, trok bak asyaratun, trok bak alfun, gitu kan. Itanyoe nyang tameurunoe wahidun laju. Sebenarnya dalam huruf na angka terkecil diyueb satu, kosong, nol. Nyoe nol nyoe bahasa Arab kota. Ilôn sampai malam nyoe na kudeungoe. Jadi lôn tuan pernah gadoh tinggai aneuk gunci hotel. Jadi watée nyan nomor hotel nyan 075. Jadi kan tujoh ka jitakheun sab'ah khamsah, tujoh limong meusti kan. Tapi kosong nyoe pat taneuk kheun bahasa Arab. Sampai lôn jak lôn peuleumah bak awak Arab nyan, hantom peugah, lôn peugah tu jaroe meunoe bulat. Lôn peugah, meunoe peugah, "Iya, jok leumboi limong." Rupanya bulat ka limong bahasa Arab. Uka kon nyan, la, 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 lôn peugah, lôn kon. Dudoe ka hék, teumiki kiban takheun kosong hantom tameurunoe bak dayah. Dudoe hai lôn pike lé na polpen, lôn lakée polpen lôn tuléh nan. Oh, zero, zero, ikheun bahasa Inggris. Zero, zero. Yes, kutu sikrek. Ka keu nyoe ju. Bukai lé. Nyang keujeuet payah meurunoe bahasa Arab, ya. Bahasa Arab penting. Beujeuet bahasa Arab. Meunyoe han jeuet bahasa Arab, nyang di Arab meuramah teuh. Le that meuramah meunyoe peulom hana ureuëng bimbing kan. Biasa tanyoe ureuëng Aceh lagée lôn peugah bunoe, meunyoe persatuan bak peugah sagai, bak peubuet kon. Meunyoe bak peugah persatuan ureuëng Aceh, ha, peugah persatuan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kru seumangat keu bansa Aceh. Na kheueh nyoe bansa Aceh uroe nyoe lagée saboh ma saboh yah cit. Jeuet cit. Nyang bak peugah saboh ma saboh yah, padahai saboh ma saboh yah meupaké cit. Meunyoe tapareksa ureuëng peugah nyan ngon kak gah na gét nyan. Ngon ma gah na paih. Kiban saboh ma saboh yah. Geutanyoe maté saboh siôn keureunda. Siat saboh keureunda, siôn keureunda, saboh siôn jak gafan saboh keureunda. Nyang bak peugah, siôn gafan saboh keureunda. Nyan meunyoe tsunami. Saboh plastik ramé-ramé, saboh kubu lôk ramé-ramé. Meunyoe kon tsunami, soe nyang ka ilham? Nyan, dia bak tapeugah biasa, bak peubuet kon. Watée trok u Arab, awak Jawa, Teungku, awak Jawa nyoe payah taakui, sebab beutôi gob, nyang beutôi teutap beutôi nyoe. Nabi Muhammad taperingati malam nyoe kon ureuëng Aceh nyoe. Nabi Muhammad nyoe ureuëng Arab. Taseutôt Nabi Muhammad peue kareuna ureuëng Arab, peue kareuna beutôi? Kareuna beutôi, kon kareuna ureuëng Arab. Meunyoe taseutôt ureuëng Arab, Abu Lahab pih Arab. Abu Jahai pih Arab. Pakon hana taseutôt Abu Lahab, Abu Jahai? Kareuna hana beutôi. Meunyoe meunan soe nyang beutôi taseutôt? Taseutôt Nabi Muhammad kon kareuna ureuëng Arab, kareuna beutôi. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, meunyoe nyang beutôi pakon adak Jawa pih payah tapatéh. Hai, awak Jawa. Icok ija meusi ijo, ikat ju bak ulée. Contoh, watée jikat ija Teungku ijo, meunyoe ijo, ijo mandum, meunyoe mirah, mirah mandum, ija aju Teungku, ija aju. Meusi 50, weh. Bai 50 ija mirah mandum, nyan han gadai. Sapai jak Teungku asai da ija mirah mandum nyan awak nyan meusi. Ureuëng Aceh kon. Ban geutreun moto ka meusi preuk gadeuh. Nyang geumat ju nyang na peurumoh droe geuhu peurumoh droe laju, nyang mak droe geuba laju, nyan na eu ateueh gob. Meunyoe na peurumoh geuhu peurumoh, geukheun bak peurumoh, peurumoh kadang ban trok ka geu-eu keudeh keunoe, geukheun lom. Tinggi-tinggi, tinggi-tinggi, keunoe jak. Di tanoh hareuem keu peurumoh keu tinggi-tinggi kheun. Geuhu ju. Watée geujak rupanya meutrok keu meuseujid, dikeue Masjidil Haram nyan manusia Teungku meunyoe musém haji lagée ie raya ju. Lagée ie raya manusia, lagée tsunami ureuëng plueng keunan nyang keu lagée nyan lam Masjidil Haram. Ban trok keunan geukalon tu ureuëng keudeh ijak, keudeh ijak, meuhana geutoho jak dilée. Geukheun bak peurumoh geuh, "Ho tajak lom." Geutôi peurumoh, "Ho, milong pih nyoe barô kujak." Dudoe ka hana geutoho jak meugeudua teuh. Geuduek ka hék, geuduek geukheun bak peurumoh, "Nyoe ho tajak, teuma na meuho jak, tawoe wak." Geukheun lé peurumoh, "Ho jalan man geutoho pih talé." Ho jalan tawoe, ho nyan nangka. Rupanya ka deuk geuba geudong-dong nyan geukheun teuk. Kiban cara tatanyong jalan. Rupanya bak simalam na geujak dakwah. Watée geujak dakwah geudeungoe teungku peugah bak na Fatihah. Fatihah nyan, "Ihdinas siratal mustaqim," tunjukilah jalan yang lurus. Berarti tinggai keu jalan nyan siratal mustaqim. Jadi na awak Arab sidroe geucukéh di awak Arab. Geucukéh awak Arab, geukheun bak awak Arab, "Ihdinas siratal mustaqim." Geuyue tunyok jalan. Meumumang di awak Arab. Ieu lé awak Arab, Fatihah. Cukéh lom, "Ihdinas siratal mustaqim." Itu lé awak Arab, "Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin." Geutôi lagée nyan, "Amin." Gara-gara hana meuho jalan. Di Masjidil Haram, di Masjidil Haram nyan teungku kan, meusti ureuëng di luwa kan, ureuëng ka peunoh di dalam. Nyan di dalam itôb ju bak pintoe pageue sah. Bak pintoe meuseujid ka itôb, idong polisi ju hanjeuet tamong lé. Di luwa tinggai nyang lagée nyoe. Di luwa lagée padat that. Jadi untuk sebagai ngat mudah ureuëng geuteubiet-teubiet tamong, ié buka jalan. Jadi di Arab nyan sering meunoe ikheun. Di Mekah ya, di Mekah meunoe ikheun ijak polisi, "Haji, tarik, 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 tarik." Jadi tariqun jalan. Jadi tarik ibah, jalan, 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 jalan. Bék duek bak jalan. Ya, meunan nyan. Jadi na ureuëng Aceh watée kheun, "Haji, tarik, tarik, tarik." Geumat bak jaroe polisi geutarek tu. Arak itumbok lé polisi. Geuh nyang geupike tarik, tarik, tarik jaroe nyan. Bukai lé peubuet ka keunan. Nyang teungoh lôn peugah bunoe keu jahiliyah. Jadi awak Arab nyan lagak-lagak anggô. Nyang keu maka lôn peugah bunoe awak Arab, ilôn sampoe lôn lakée peutueng awak Arab. Lôn kheun bak awak Arab, "Akhi." Akhi nyan kan saudaraku nyoe basa geutanyoe kan. Syedara nyoe basa Aceh kan, syedara. Meunan. "Akhi, khamra wahid." Jeuet poto sigoe. Ha, lôn peugah bak jih. Iseuôt lé awak Arab nyan, "Tafadhal, tafadhal, Haji, ta'al, ta'al." Keunoe neujak, keunoe neujak. Lôn jak lôn jak dong ju sampéng jih iwa ju lôn, ium ju meunoe. Padahai lôn hana lôn turi jih, jih pih hana turi lôn. Tapi meunan siap trok lôn iwa ju lôn. Lôn yue poto ju sigoe, cret poto. Lôn kalon bak poto soe ganteng dua lôn, rupanya bibi ganteng jih. Itanyoe cit hana ganteng, tadong di sampéng jih, keu meuteumah lagée ba cuba ba cerita bunoe. Keu lagée itangén tapeudong sampéng Fortune. Meukleh. Ada meucék RV sampéng Fortune, mungkin adik abang nyoe itangén di sampéng Fortune lôn gari ka, keu hana muphom ju. Ka keu ijak awak Arab limong, siap ijak limong. Ikalon ju aneuk dara dia saboh. Aneuk dara Arab cukup tari-tari, cukup lagak-lagak. Awak Arab tamita lam itam hana, putéh-putéh mandum, putéh kunéng kulét. Nyang keu nyang galom-galom jak haji jak aju kan. Mita péng jak aju trok keudeh hana peubuet haji itam, nyang tadeu awak Arab mantong ka woe penggai. Ya, kan? Lagak-lagak that awak Arab. Nyang muka itôb, laineng meunoe, nyoe lawét nyoe, kan? Itôb muka, sam itôb muka. Watée itôb muka, mata deuh. Nyoe watée itôb bak keue, nyoe meujungkat. Pakon meujungkat ija nyoe? Karena boh idong mancung-mancung that. Nyang boh idong awak Arab tamita lam pesek, tameukaôi dua boh leumo hana barang. Ilôn ka lheueh lôn teumike, meunyoe tameukawen ngon awak Arab, nyan 15 mayam méuh, kon jeuleumé jih, boh idong mantong ibi. Nyan dub tari that boh idong, kon lagée geutanyoe ureuëng Aceh. Tanyoe ureuëng Aceh, teuta-eu badan rak likot, hawa tanyoe eu rak keue, ban ta-eu rak keue, la ilaha illallah, boh idong lagée lapék duek gari rot lam ie, ya. Akeumang meunan. Tanyoe batée-batée giok na i dalam. Awak inong Arab tari-tari that, ngon nyang syam, deuh mata nyoe, mata ipakek cilak, cilak jih agak itam bacut na kan. Nyoe bak bruk mata ipakek, peue kheun ata ureuëng inong, shadow, shadow biru meunan, ureuëng kunéng, ureuëng putéh kunéng peukeunong biru, inoe kan cukup lagak ureuëng. Lagak that-that. Bék na peubuet lé droeneuh. Itanyoe teuk ka tajak boh biru cit, itanyoe kulét itam ka ku biru dongkor hi. Atai tanyoe kan bak meu-eu-eu nunggu kan? Bak meu-eu bak tapike asai ka lagak bak gob, lagak bak droe teuh padahai kon. Ureuëng Aceh ka jameun ka geukheun, tajak beulaku linggang, tapinggang beulaku ija, tangui beulaku tuboh, tapajoh beulaku atra. Nyan ka peungaturan jameun nyan, ka jameun geuatu. Tajak beulaku linggang, artinya droe meunurot linggang droe teuh, tapinggang meunurot ija. Artinya meunurot nyan, Tangui beulaku tuboh, meunyoe tuboh tanyoe tumbon, beuraya baya pakaian. Itanyoe kan mubalek. Tumbok tumbon ubé raya ureuëng kok tumbon, geusok siluweue cukôp keutat. Man teujeuet geujak. Keunong siluweue li cukôp rapat, ureuëng kok tumbon, kan seuréng taeu tanyoe nyoe, geujak meunan-meunan rapat gét robot geujak. Ukoran rapat punggong geutot geuntot, hai teubiet lé geuntot. Itanyoe hana tatu'oh. Ban taeu ban tapike lagak bak gob, ka lagak bak tanyoe. Di ureuëng Arab, meusi ureuëng putéh kuneng, nyan sang nyoe teubayang, nyoe ipakek kawat igoe itam, ku lagak. Ipakek kawat igoe, icet ukée itam. Pakon icet ukée itam? Ureuëng kuneng. Itanyoe uroe nyoe kulét itam, tapakek kawat igoe itam, tabroh iceulak mata itam, bak mata inoe biru, alèh nyan ukée itam, kawat igoe itam, meulagée King Kong teuh. Teugeujak keu lagée mawah hi meunan. Kan balek. Nyang keujeuet awak Arab nyan tari-tari that. Bai jak awak Arab sab ieun inong saboh kub lagak ideh ngon ayah jak. Icukéh jungon ni, ituléh itunyok keudeh, "Jamilah, Jamilah. Cantik, cantik, cantik." Teueng bak ngon ni, "Jamilah," itu lé ngon, "Jamilah, Jamilah, cantik, cantik." Teueng bak ngon, "Hambo, hambo," ikeu lé ngon. Nyang hambo bahasa Arab hana tu'oh nyan. Benten teueng bahasa Arab kiban ku hana tu'oh, lôn pih hana tu'oh hambo. Ijak aju keunan, watée ijak nyan na ayah, irupah ju yah. Mai peukosa yah itu kukon, ipoh yah. Itumbok ju yah limong-limong geureubang-geureubong ipoh yah, watée yah jih han ék geulawan lé, peukosa ju aneuk geulang kawan ramé. Jadi maka soe nyang teuga nyan jeuet keu peunguasa, meunyoe teuga geulawan, hana teuga teungku ka keuh reubah ju nyan geumo ju. Ipeukosa ju aneuk geuh, itu jahili, na paléh jahiliyah. Paléh, paléh. Hana paléh, awai paléh, jinoe pane na paléh jahiliyah, na nyang paléh lom. Aci neueu teuk lôn ulang, bukai lé, bék panyang that lôn peugah, taulang ju. Meunyoe meunan neueu teuk peue bala nyang ka geupeugah lé Allah geuulang mandum. Ka, satu contoh, neueu geuulang. Nabi Nuh geupeugét bot ateueh gunong. Nabi Nuh geupeugét bot ateueh, soe-soe nyang eu khém. Ateueh gunong bot. Lagée malam nyoe peugét bot ikeue meuseujid. Nyoe kan aneh, ya. Bak nyang han trok ie tapeugét bot. Itulah pekerjaan Nabi Nuh. Nabi Nuh pakon geupeugét bot ateueh gunong, karena beliau berdakwah kepada umatnya. Meunyoe meunan pakon peugét bot malam nyoe ateueh nyoe, nyoe ureuëng nyoe pih teungoh geudakwah keu geutanyoe mandum. Maka Nabi Nuh watée geupeugét bot, teungku soe-soe nyang eu khém, iteumeung ureuëng igeusuek bak rueng Nabi Nuh. Noh, manyang that peugét bot. Na ureuëng nyang kheun, "Noh, meunyoe éh nan manyang ka peugét bot nyan ie noh, barô trok keunan ngon ciriak payah taba." Pane ie keunan ateueh gunong. Mandum peukhém Nabi Nuh. Akhirnya teungku beudôh ureuëng mandum jak keunan, jak tôk ék lam betra Nabi Nuh, lam bot Nabi Nuh itôk ék. Han ék jijak lé Nabi Nuh itôk ék lam bot. Beudôh ureuëng ramé-ramé jak tôk ék keunan. Ipakat ureuëng-ureuëng buta, ipeugah bak ureuëng buta, "Droeneuh hana neujak tôk ék lam bot sinoe sigoe." Geujaweueb lé ureuëng buta, "Hawa-hawa that, tapi hana kutuho jak." Tuho lé ureuëng laén, "Ka meunyoe neutem jak kamoe ba, kujak," geusok. Nyan, meunyoe bak maksiet, buta geujak. Maka icok teuk ureuëng-ureuëng buta iba lam bot. Watée trok lam bot, ék cukôp jai ka. Geujak ureuëng buta bak galak that nunggu. Geusok jih luweue hana geu-eu teuga, peue geu-eu teuma hantu. Watée geuneuk duek meunoe, watée geuneuk duek mupok punggong ngon bitéh, bitéh bot nyan, bitéh betra. Watée mupok punggong, meuteugom teuk ukeue, bum teucrup lam ék keudeh. Punoh ék bak muka. Sira geubeudôh geurudah-rudah ék. Puh, puh. Ah. Keueung bacut. Aléh campli hana céh ipéh. Geusampôh-sampôh muka. Geusampôh muka, sira geusampôh pép-pép. Nyoe basa tanyoe meunoe kheun. Taglét nèk geuh. Barokon ék mata lam mata. Nyoe ka balek ék punggong lam mata. Rupanya watée geusampôh-sampôh, abéh geusampôh mandum, ban abéh geusampôh nunggu, ka puléh. Ka jeuet keumalon lom. Mang geu that ramé keu ureuëng lam bot. Uma ramé dah ka. Puék jih luweue paga-paga. Igob ka hék ieu kan baru puék. Rupanya ék ka jeuet keu ubat. Beudôh mandum nyang capiek ka puléh, nyang supak ka puléh, beudôh woe teuk. Itanyong lé ureuëng, "Hai, ka puléh ni laga? Ka pat meuteumeung ubat? Lam bot sinoe peue ubat?" Ék. Nyan hana teujaloe teuk ék jeuet keu ubat. Nyang keujeuet droe-droe nyang kurong-kurong paih mata malam nyoe teuk woe rumoh cok ék boh jubah muka. Ka hana jeuet keu ubat, jeuet keu raseuki. Rupanya ureuëng capiek ka puléh, ureuëng budok ka puléh, ureuëng-ureuëng macam peunyakét ka abéh puléh, ka keuh akhirnya beudôh ureuëng mandum ramé-ramé jak lom lam bitra Nabi Nuh keu lé atô ék, jak eungkôt ék lom. Cok ék puwoe, pasoe lam umpang, pasoe lam plastik puwoe, na nyang ka teulat trok bacut geukheun. Hai. Kan geuh hana lé ék geukheun bak ngon, geuthat geuh lé ku awaknyan. Model hana tinggai u likot. Lheueh na keudroe ka tuwoe keudroe. Ndak meudeh hana keubah, hana keubah ék kreueh ék cirik keunong bacut. Ka habéh ék, su'ut sidroe lam kawan pun dan pép-pép cit ka habéh. Mang kiban cara teuma cicok kuréh cungke tata lalung kiak. Su'ut sidroe teuk lam kawan adak tacungke ha habéh. Kiban cit angkot ié tarah keudeh. Mah na ié lam gampông tacok. Angkot ié lam gampông jak teukeudeh teugle rah buet Nabi Nuh ramé-ramé rah. Watée lheueh rah cok lap, ya ramah hai nyan cupat pasoe ié lam kaca. Na nyang peugah, "Ilong saboh kaca aqua mantong, mak ku batok ka 3 minggu hana glah." Ka puwoe ié trok u rumoh ka keujieb ié nyan. Nyoe kon ié ék, ié aqua. Meucerita jih lam bot cit. Pi nyoe kon duplikat jih. Rupanya teungku ka keu uroe malam, uroe malam ureuëng rah gleh bitra Nabi Nuh meukilat leubeh bak inyéh lé utôh. Watée ka gleh mandum Allah neukheun bak Nabi Nuh, "Nuh, pakat ureuëng-ureuëng meuiman ék lam bot donya lôn keumeuk peulham." Nabi Nuh geupeugah bak ureuëng mandum, "Soe mantong nyang meuiman keu Allah dan Rasul ék lam bot, donya geumeuk peulham lé Allah, ék laju bagah-bagah." Beudôh ureuëng meuiman ék laju teungku hana ramé, na saboh seujarah geupeugah tok 100 droe, 50 droe ureuëng agam, 50 droe ureuëng inong. Ka keuh watée trok u dalam ka abéh mandum geukheun Nabi Nuh geutanyong bak ureuëng agam, "Ureuëng agam ka abéh mandum." Geutanyong lam bot, bot raya kon ubinoe. That raya bot. Nyang ka abéh mandum, geusok lé ureuëng agam, "Ka, ka, ka, ka." Bang Li na keuh. Na nyang pang ngon si Hasan dua ku. Bang Cam ho geuh. Lôn ngon Idris nyang pang ho. Bang Husen na keuh. Na, na, na. Lôn ngon Mak Nu. Abéh geudeng mandum. Ka abéh mandum, ka i Marjuki na, na cit, ngon soe, ngon i Maun. Geutanyong Nabi Nuh, "Aneuëk lôn si Kanaan na? Aneuëk lôn si Kanaan?" Geujaweueb lé ureuëng, "Hana, hana, kamoe pakat na, tapi keudeh ijak." Masya Allah, nyan keuh barô rhot ié mata Nabi Nuh. Geutanyong bak ureuëng inong, "Ureuëng inong ka abéh mandum?" "Ka." "Kak Ni na geuék?" "Lôn nyang pat ngon si Ma." "Kak Yam ho geuh?" "Lôn ngon si Cha." "Kak Nabon, Kak Nabon na geuék?" "Lôn ngon si Endon." Abéh geutanyong mandum geutanyong, "Peurumoh lôn na lam kawan?" "Hana, kamoe pakat na, tapi keudeh geujak ngon si Kanaan." Bruem ié mata Nabi Nuh. Meugeudong teuk Nabi Nuh teungku bak bot. Geudong bak bot meugeuhôi teuk aneuëk. Ya bunayya. Maraya that geuhôi ka teungku. Nabi Nuh ateueh glé, aneuëk geuh lam gampông. Meunyoe hana raya geumeusu ka hana deungoe. Droeneuh nyan-nyan tanyong man dakwah droeneuh. Nyoe bok-bok ka tapeugah keu cuntoh mantong tanyong. Ya bunayya. Jak sajan lôn lam beutra, bék lé tadong ngon ureuëng gampông, tan jituri Allah Ta'ala. Ya bunayya, wahai anakku, irkab ma'ana, naiklah besertaku nak, wala takun ma'al kafirin, gata bék taseutôt kafé nyan. Bék taseutôt lé ureuëng gampông awak nyang ka kafé. Ternyata Teungku, dari jaoh jiseuôt aneuëk Nabi Nuh, "Ayah! Lôn kumé ateueh bak kayée, Ayah! Aneuëk! Bak kayée lham mandum aneuëk! Han, Ayah! Kué ateueh gunong, Ayah! Gunong-gunong lham aneuëk! Han, Ayah! Keunoe aneuëk! Keunoe, Ayah!" Teuingat Nabi Nuh, tapakat jih keunoe, pakat lôn keunan. Maka brum ie mata Nabi Nuh, Nabi Nuh geukheun bak aneuëk, "Wahai anakku, dulu kau kusayang, kau kutimang, kau kupuja, kau kumanja, Nak. Semenjak kecil, Nak, kau kusayang. Tapi kenapa hari ini, Nak, setelah kau dewasa, Nak, kita berjalan di satu perjalanan yang lurus dan mulus, di ujung perjalanan ada dua persimpangan. Kenapa ayah ke kanan, engkau ke kiri, wahai buah hatiku? Ternyata kita tidak bersama, Nak. Mungkin Allah tidak memberikan hidayah kepadamu, Nak. Ayah hanya bisa mengucapkan selamat tinggal kepada jaroe Nabi Nuh, selamat tinggal anakku. Kita tidak akan berjumpa lagi, Nak." Geubeudôh Nabi Nuh meugeuhôi di peurumoh. "Oh my darling, come on, let's go." Hai bahasa ureuëng cok keu. "Adinda, mari bersama kakanda. Kita naik ke dalam betra, kita arungi air bahnya dunia, tidak ada yang bisa menyelamatkan kita. Semua akan tenggelam, semua akan sirna, semua akan binasa. Terkecuali kita naik ke dalam betra. Oh my darling, come on, let's go." Geuseuôt lé peurumoh Nabi Nuh dari jauh, "Bang Nuh." Hai meunyoe bahasa tanyoe mah. "Neujak aju droeneuh. Lôn kumeu'ée ateueh bak kayée manyang." "Hai, bak kayée lham." "Han, kuék encong gunong, kuék ateueh glé." "Glé-glé lham mandum." "Han." Maka watée geukheun meunan, ie mata Nabi Nuh keumbali meunetes. "Wahai istriku yang tercinta, dulu kita hidup dalam sebuah payung rumah tangga. Suka dan duka kita bagi bersama. Sepiring kita makan berdua, sebantal kita tidur bersama, terkadang bantal-bantalnya kita pindahkan. Tapi kenapa hari ini kita berjalan di satu perjalanan yang lurus dan mulus, di ujung perjalanan ada dua persimpangan? Kenapa aku ke kanan, engkau ke kiri? Oh my darling, goodbye. Selamat tinggal." Geuseuôt lé peurumoh Nabi Nuh, nyoe basa nyoe, "Bang Nuh, gét-gét panyang iku, geulungku panyang mata." Lham aneuëk Nabi Nuh ngon peurumoh Nabi Nuh dalam ie. Meunyoe meunan payah that pakat aneuëk ngon peurumoh bak agama. Nyan keuh contoh, maka pakon malam nyoe geupeugah buet. Tanda payah that pakat ureuëng lam meuseujid. Ha, aneuëk lam meuseujid. Pakon payah lagée ceurita Nabi Nuh. Aci watée mugreb iazan di meuseujid. Meunoe iazan, bèk neueu tulông ka tiep-tiep malam, ka 100 malam leubeh dakwah. Meunoe iazan. Hayya 'alas shalah. Hayya 'alas shalah. Aneuk meusti lagèe nyan uroe azan, ka ibeudôh bulèe tu kan? Na ibeudôh bulèe? Hana. Kadang meubulèe tan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Aci watèe mugreb lagèe nyan azan, tadong bak pintoe meulasah atawa bak pintoe meuseujid, tahôi that aneuk. Aneuk! Lôn bak pintoe meuseujid. Isôh lé aneuk, "Ayah! Lôn bak gon bola." Keunoe aneuk! Keunoe ayah! Han kajak keunoe teulah aneuk! Han neujak keunoe teulah ayah! Uroe nyoe final! Tanyoe lawan Lam Rabo, ya. Lam Rabo. Tapike Real Madrid lawan, rupanya Lam Rabo lawan. Lheueh bloe limong hana meusoe bayeue. Nyan, payah that-that. Mugreb jih di bak lapangan. Tabeudôh tacok kayèe, talét jih nyang gura. Na ureueng geucok kayèe, geulét aneuk lam lapangan. Geukheun bak aneuk dua boh aneuk geuh. Ma keuh inoe hana mantong lam lapangan bola, hana kateupeue jak u dayah keudeh. Untông aneuk bangai. Meunyoe aneuk carông, icok kayèe lam raya, ilét yah ilom. Icok kayèe lam raya ikheun, ma aneuk, ilôn aneuk pih hantom neujak u dayah seumeu udép neuh. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Tadong bak pintoe meulasah, tahôi peurumoh. Peurumoh! Lôn bak pintoe meulasah. Usôk lé peurumoh, lôn bak geureupok iték. Aneuk iték dua aneuk teuh hana iwoe. Aléh keucok lé meuruwa. Nampak satu seupôt singoh bicok gata. Ha, ni. Meunyoe meunan payah that bak tapakat aneuk ngon peurumoh lam aga. Hai. Meunyoe tapeuriksa ureueng, tapeuriksa KK lam gampông nyoe, padum boh KK, tapeuriksa ureueng nyang wajéb seumayang, padum reutôh droe, kon 300 lôn tuan rasa ribèe pih na. Tapi ci neu-eu, adak meudeh teungku, watèe mugreb, watèe isya, bèk ramé that tajak u meuseujid, saboh rumoh lhèe mantong. Saboh rumoh lhèe droe, lhèe droe jak u meuseujid, lôn tuan rasa, ubena meuseujid hana le. Meunyoe lhèe mantong tajak. Tapi teunyata watèe tapeuriksa i meuseujid, kon lhèe geujak, lhèe geu i meuseujid. Laén mandum rumoh. Ha, leubeh-leubeh suboh watèe nyoe. Meunyoe suboh, meunyoe peuteukeudi na ujeuen bacut, lagèe peugah pengumuman, "Pengumuman untuk pagi ini masjid ditutup sementara." Hana ureueng i meuseujid. Masya Allah. Maka hadirin yang berbahagia, ka, meunyoe meunan dudoe Nabi Nuh teungku lam, abéh lam mandum. Nyan keuh, aci neu-eu kisah Nabi Nuh ka geuulang beugalom. Ka geuulang beugalom. Ka geupeugöt tsunami lé Allah. Dubna neu-eu tsunami bot-bot ateueh rumoh gob ipat lam pulo. Meunyoe meunan ka geuulang lé Allah. Ci neu-eu lom, nyoe geureli mandum. Alèh nyan masa Nabi Lut. Masa Nabi Lut nyoe cerita biet-biet sapo, biet-biet sapo. Untuk cerita keu Nabi Muhammad nyoe panyang cerita. Geupeugah panitia bunoe po lhèe geuyue piôh ju. Jeuet? Siap? Ék theun? Hana woe? Bit hana woe? Lôn lé woe. Bukai lé. Nabi Lut. Nabi Lut imeuzina agam ngon agam, inong ngon inong. Maka watèe meuzina agam ngon agam, inong ngon inong, ureueng keu Arab mandum lagèe nyan, maka Allah Taala murka, geucok nanggroe Nabi Lut, geugom lé Allah, maté mandum. Uroe nyoe neu-eu ka mulai jiulang lom watèe nyan. Ka jiulang. Uroe jih kan tadeungoe di Belanda na teungku masalah agam ngon agam meukawen, inong ngon inong, istilah bahasa ureueng nyoe, meunyoe agam ngon agam iboh nan kaum gay kheun. Meunyoe inong ngon inong lesbi, ya. Tapi uroe nyoe ka na di Indonesia. Maka nyoe ka sibuk uroe nyoe ngon LGBT kheun. Ha, bak-bak media sosial uroe nyoe ka na ipeugah nyan, bak-bak Facebook, teuta-eu ka na nyan. Jadi kaum agam meukawen ngon agam. I Bali padum buleuen nyang ka u likot ka lheueh resmi tadi. Agam ngon agam meukawen. Nyoe ka teurulang Nabi Lut. Tapreh mantong untuk ta-eu na nanggroe, na saboh wilayah nyang mungken akan geucok geubalek lé Tuhan. Teuma tinggal tunggu tanggal mainnya. Peue di Bali, peue di Aceh, wallahu a'lam. Nyoe agam ngon agam ka mulai meukawen. Ukeue sama dengan akan na inong ngon inong. Nyan tinggal tunggu-tunggu mantong. Preh mantong na nyan. Malah kadang jinoe ka na. Allah Taala geupeugah ureueng agam, geupeugah ureueng inong. Keupeue geupeugah agam? Ureueng agam kreueh, geupeugah ureueng inong leumbut. Jadi watèe meusapat kreueh ngon leumbut, nyang keuh inan mangat. Meunoe cuntoh, bèk neuteumiké ho laén. Aci neu lôn meupeugah meutem sapat kreueh ngon leumbut. Sidroe ureuëng geupeugah kurusi. Nyan gaki kurusi beusoe, binéh-binéh beusoe. Geupeuduek busa bak teungoh. Neu kreueh keunong busa leumbut, siap taduek mangat. Nah, meunan maksud lôn. Aci neupeugah kreueh ngon kreueh. Keu binéh beusoe mandum bak teungoh-teungoh tapeugah trieng meuduro, beuna duro-duro. Ban taduek pluek ilok duro lam punggong teubli na mata. Maka Allah Taala geupeugah ureuëng agam kreueh, ureuëng inong leumbut. Maka dalam rumoh tangga geutanyoe teungku adak karu-karu han sampai bicah rumoh tangga. Iji ata kreueh ngon ata leumbut. Beumeunan jih. Lagée tanyoe teungku kaso leumbut, tamita ngon péh kaso beukreueh. Awé tapoh geudebu, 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 han anco kaso, seubab jih leumbut. Aci nyoe sama-sama kreueh. Kaso kaca teungku tacok kayée pam tapéh anco kaca aju teungku sigoe péh. Maka ci neu ureuëng agam ngon ureuëng inong dalam rumoh tangga. Ban watée geuwoe lakoe meusi siap, lakoe hék that geuwoe poh 1 uroe, geukheun bak peurumoh, boh bu. Geutôi peurumoh, "Hana masak bu lom." "Mah hana masak bu, puji kajak ho kajak ka." "Maté lampu bunoe." "Meunyoe kahu ka?" "Angke kujak kudé." "Wah, kinoe hana masak bu." Geubeudôh ureuëng agam, tuam geutampa ureuëng inong. Nyan até geutampa tugaih ureuëng inong mau teungku. Bahkan karena ureuëng inong leumbut. Aci meunyoe sama-sama kreueh, meusi agam-agam, tuam teutampa. Soal agam teuk ma keu tuam teupa lom. Nyan na meujan aman rumoh tangga. Ureuëng inong asai keunong poh tugaih geuh nyan mau. Ureuëng inong mau lhée boh irama. Lagée irama ureuëng beuet. Irama ureuëng beuet jameun teungku irama leumbut, irama jameun. Meunoe ureuëng beuet jameun. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Irama jameun. Tapi meunyoe irama lawét nyoe pane jak pakai lom irama nyan. Irama lawét nyoe. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Tak kreueh irama. Mai lôn lah hai meutuléh ka hék that. Nah, nyang keu irama ureuëng inong mau. Dua. Paléng-paléng iteubiet su lhée krek. Watée keunong lakoe paléh. Poh goe gai geupoh bui. Iteubiet su jurus pamungkas terakhir, neujé keudeh lôn. Tu jurus pamungkas. Nyan, ilawan lé jurus nyan. Neucre keudeh lôn. Nah, ni, meusti teukeudi baik geubrat geupoh. Puam, geupoh lé lakoe. Nyan paléng-paléng iteubiet su lom. Neubantu, bantu, bantu, ka maté ku, ka maté ku. Geujak Pak Geuchik. Watée trok Pak Geuchik, geutok-tok pintoe lé Pak Geuchik. Bila peureulée geutok pintoe, bum, geutok pintoe. Nyan geujak geudeuet lakoe lé. Hoi! Kapoh peurumoh keuh, peugah-peugah lé. Hana utak kapoh peurumoh keuh lagée kapoh binatang. Keu nyoe palak rhai Pak Geuchik hai. Inoe hat tawoe hana peuduek bu, ka saba. Keu nyoe inoe hat, ka inoe hat. Ika baroe keuneuk ka teundeuk, masih uroe nyoe ka teundeuk. Keu nyoe palak ka seungab. Lôn Geuchik. Nyang keu lôn masyarakat. Nyang keu ka dipeue droe keu masyarakat. Nyang ka lawan Geuchik. Lôn na SK. Kah masyarakat hana SK. Oh, nyoe Pak Geuchik. Tol peurumoh aduh, Pak Geuchik, ya. Tapi geupoh lôn aku seungab. Lôn teuti tapi keuneuk poh lôn Pak Geuchik. Nyoe peugah droe Pak Geuchik. Keu nyoe phon Pak Geuchik. Tapi geupoh baroe keuneuk aku tak ka seungab. Baroe lôn peugah ka seungab ka kudupeue. Keu nyoe ka seungab. Aku teulet Pak Geuchik, kajak rumoh lôn lé nyoe, hai ka teulet. Keudeh jak. Geukheun lakoe, ka kajak ulée ni, bah. Ka peuleupi ulée, ka peucubek ka poh peurumoh ka beurangkaho. Ka nyoe palak ko Pak Geuchik. Ha, ni. Atau paléng kureueng tacok peurumoh taba ju keudeh seungab. Ha, ni karena saboh kreueh saboh leumbot. Na ureuëng peudamé. Tapi ci meukawen agam ngon agam lagée-lagée lawét nyoe. Nyoe lawét nyoe ka meulayi meukawen agam ngon agam. Ci neu-eu teuk meunyoe teukeujeuet keujadian lam gampông nyoe. Nyang saboh agam ureuëng Cakeueng, peukeurjaan tarék RBT. Saboh teuk ureuëng Lam Rabo, peukeurjaan EU. Meukawen dua geuh tapi-tapi hana paih geuh meusti tapeugah. Hai hana paih keureuja bacut. Meukawen dua geuh ban geuwoe paih po sa ban dua geuwoe. Saboh tarék RBT, saboh EU. Ka hana soe peuduek bu. Geukheun lé ureuëng nyang woe EU peuduek bu ikah. Geutôi lé ureuëng tarék RBT, kèe rab maté ureuëng tarék RBT, uroe ko tuwöm. Peuduek bu ikah, geutôi lé nyang awak Lam Rabo, kèe 30 bak kué bak uroe nyoe rab teusét lidah ku. Peuduek ikah, hana meutuha peuduek bu, ya. Tapi meunyoe agam saboh inong saboh, jeuet takheun gata inong tugaih peuduek bu, nyoe peue taneuk kheun? Peue taneuk kheun gata inong, geutôi dara deh, oh, bèk ka pinah inong kèe, kèe agam, geutôi jih luweue, kan? Tapi agam. Hana jeuet keu bu nyan. Meunyoe bandua jeuet keurati lom, geurudum, geurudum, bum lé dua, geutôi peublah. Teungku Imum. Geujak Teungku Imum, sabar, sabar, sabar. Bandua agam imat Teungku Imum, ilhat ju bak labang nyan. Meugantung Teungku Imum ngon bajèe jah meunan. Kheun Teungku Imum, "Peutreun, peutreun," hana peutreun. Lé kamoe meulhö barô peutreun. Geujak Pak Geuchik, "Ho, ho, ho, saba, saba," tung misoh Pak Geuchik. Imat Pak Geuchik dua-dua, rak jeunila, bum meuluak, cok Pak Geuchik. Ha, ni, hana soe peudamé. Kecuali Pak Geuchik ukeue nyang meukawen ngon agam, ngon agam, nyang keu AK-47 ju, saya temong, brrr, tembak ju. Maté bandua aman. Ha, ni. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, Allah ka lheueh geuatô. Watèe tameukawen agam saboh ngon inong saboh, lahé aneuk. Watèe lahé aneuk, itu penerus generasi. Meunyoe lahé ureueng Islam sabe-sabe lahé ureueng Islam, donya trép kiamat. Ubena teungku-teungku geuceurita donya ka toe kiamat, donya ka toe kiamat, na tanda-tanda, 10 boh tanda donya ka toe kiamat. Ka nyan sering neudeungoe dakwah. Ah, geutanyong lé sidroe ureueng nyang batat, "Teungku, 10 boh tanda, meu-20 pih ka na, Teungku, ka abéh ubena tanda. Pajan kiamat, Teungku?" Teungku-teungku pih geutanyong, geujaweueb, "Hom, hana kutujan cit lôn." Nyan tanda-tanda. Ah, nan tujan kiamat. Nyoe tanda-tanda ka lheueh deungoe bak teungku laén. Tapi kiamat nan tujan. Donya nyoe barô kiamat, watèe lam donya nyoe hana lé ureueng kheun Allah. Meuseuti lam donya nyoe hana lé ureueng kheun Allah, nyan kiamat donya. Maka Allah Taala geupeugöt mata uroe, geutanyoe teugantueng seumayang bak mata uroe nyan, leuhô asa kan bak mata uroe, ilôb mata uroe, meugeusé mata uroe kan, iteubiet mata uroe. Nyan mata uroe nyang ijak nyan, Teungku, tidak ada satu detik pun dia tidak tanpa waktu. Watèe ijak meunoe, Teungku. Makna jih hana watèe, hana watèe seumayang. Nyoe meusti leuhô inoe, Teungku, sab leuhô, nyang ijak ju, meusti leuhô bak tanyoe. Nah, leuhô bak tanyoe. Ijak mata uroe keudéh. Itanyoe kan ka abéh leuhô. Itanyoe asa, nyan leuhô bak gob. Itanyoe asa, berarti seumayang lom inoe. Idéh, ureueng seumayang cit leuhô. Ijak ju keudéh, mugreb. Ureueng asa nyoe ka itamong mugreb. Nyan meunan. Adi tamong ju mata uroe keudéh. Mugreb inoe, isya idéh. Isya inoe, suboh idéh. Suboh idéh, ka leuhô idéh. Nyan meunan, Teungku. Di lam donya nyoe hana putôh ureueng seumayang nyoe. Ha, sabe-sabe ureueng seumayang. Nyoe mantong ureueng seumayang. Nyoe bak tanyoe inoe peue isya, bak gob mantong leuhô. Ha, meunan. Jadi ureueng seumayang sabe-sabe, Teungku. Maka lam donya nyoe sabe na ureueng kheun Allah. Pajan kiamat, na saboh watèe geupeugah lé Allah, ureueng meusigoe hana ikheun Allah. Meunyoe neuneuk eu kiamat, meusti neuneuk pakat beukiamat laju kan? Neuneuk pakat, neutelepon ban saboh donya uroe nyoe, Teungku, neupakat bèk kheun Allah meusidroe, neueu nyoe kiamat malam nyoe. Ci mupakat mandum. Bèk lé takheun Allah. Saban lagèe Ka'bah nyan. Ka'bah nyan, Teungku, sabe-sabe na ureueng tawaf. Sabe-sabe ureueng tawaf. Nyan hana putôh ureueng tawaf nyan. Alheuh nyan geupeugah lé ureueng watèe seumayang teudong ureueng hana tawaf. Ureueng geudong, malaikat geutawaf. Nyang watèe ureueng seumayang bak sagoe Ka'bah, ka ipiôh ureueng. Nyan malaikat geutawaf. Jadi watèe ka putôh mandum malaikat hana lé geutawaf, ureueng hana tawaf, artinya ureueng hana lé kheun nan Allah. Watèe nyan keu kiamat do, meunyoe meunan ngon lahé ureueng Islam seumaken memperpanjang trép kiamat donya. Nyoe keu tujuan sebuah perkawinan geupeugah lé Allah. Jadi ukeue nyang keu meunan ipeugah cara lé manusia. Jadi watèe hana lé meukawen agam ngon inong, jadi meukawen di agam ngon agam kan ka hana lé ureueng udah. Pane lahé ureueng man. Boh agam ngon agam meukawen. Peue ata nyoe peugah nyang ka keu malam tarah-tarah geucangkôi bak iduek. Meusi inong ngon inong meukawen. Peue ata keuneuk peugah nyan? Ka keu ramah-ramah pliek bak geuduek. Hana mungken lahé ureuëng nyan. Jadi nyoe kan ka leumah akai agam ngon agam meukawen, inong ngon inong. Ukeue eunteuk meuthon-thon ukeue eunteuk leumah akai lom. Ureuëng agam beunci cit keu ureuëng agam. Han ék geu lé sabe-sabe agam nyan. Jinoe pakon meukawen agam ngon agam? Karena han ék eu ureuëng inong lé. Ureuëng inong pakon geumeukawen sabe-sabe inong? Karena ka trauma ngon ureuëng agam. Jadi meukawen di inong ngon inong, agam ngon agam. Ukeue ureuëng agam han ék lé geu ureuëng agam, ureuëng inong pih han ék geu kawai. Ureuëng inong pih lagée nyan. Akhirnya leumah akai bak manusia meukawen ngon binatang. Nyan kan trok. Nyan teuk leumah akai. Jadi nyang kafé-kafé meukawen ngon asée. Nyang inong meukawen ngon asée agam. Nyang agam meukawen ngon asée inong. Uroe nyoe malah di luwa nanggroe ka na seubuah boneka mirip manusia. Boneka mirip manusia, tacukéh mèt-mèt, mèt-mèt. Bisa main mata dan sebagainya, dan bisa diajak bersetubuh. Meusetubuh lagée manusia. Nyan kan ka meulaén. Nyang ngon robot ipeugét. Ngon robot. Jadi ureuëng ukeue hana lé meukawen ngon manusia, meukawen ngon robot. Nyang ngon robot laju. Jadi mulus dumpeue hana karu ngon robot. Ha, hana klik-klik dan sebagainya. Nyang meunan ka ipeugét. Ukeue tanyoe lagée nyan, ukeue nyang han ék bloe robot meukawen ngon binatang. Itanyoe nyang tinggai di Cakeueng hana tameukawen ngon asée sabab tanyoe Islam, meukawen ngon leumo. Nyan keuh barô seunang leumo teungku ka iteumeung éh ateueh spring bed. Nyang meukawen ngon kaméng malam bak peudeh asé leupie that, ikheun lé kaméng, "Ai taéh bak asé bang leupie that." Mang kiban cit taéh laweue ya, ka keu éh laweue uroe. Han, trok bak keunan bangai ureuëng. Ha, maka ka geuulang lé Allah ka, ci neueu lom beuh, lôn ulang bunoe ata jahiliyah beuh. Masa jahiliyah iseumah patong beurhala. Ka ya? Nyang ata lôn peugah bunoe kan? Iseumah patong. Uroe nyoe patong nyan ka ibeudoh lom. Watée malam lahé Nabi lhée reutôh nam ploh patong lam Ka'bah nama nyang meugah. Lata ngon Uzza, ngon Uzza hanco dum patong meusintong nyang kafé seumbah. Neubi lé Allah hanco binasa. 360 boh patong watée lahé Nabi reubah mandum. Uroe nyoe ka ibeudoh lom nyoe. Meunyoe neujak keudeh lewat gampông lôn Aceh Teumieng, ban neujak keudeh perbatasan Sumatera Utara, nyan ci neueu kanto-kanto, ikeue-keue kanto, boh kanto polisi ka teudong patong, ha. Bak binéh jalan nyang model tunyok meunan, nyang model tunyok keudeh, nyang model meunoe, idong ngon peurumoh, patong. Igob u timu keudeh patong bak binéh jalan. Itanyoe di Aceh uroe nyoe ci neujak keunan, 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 toe-toe meuseujid raya, neupareksa lam keudè, lam toko ci neueu dum patong. Ureuëng meukat uroe nyoe geupeudong patong lam toko. Padahai ka lheueh geupeugah lé Nabi, "La yadkhulul malaikatur rahmah," han geutamong malaikat rahmat, rumoh nyang na patong dan rumoh nyang na asée. Rumoh na asée lam rumoh ngon na patong, han geutamong malaikat. Nyang meukat di Aceh nyoe, nyang meukat bajée, meukat ija, kon umat Muhammad. Ah, meunyoe meunan hana geutamong lé malaikat rahmat. Aci neueu lam toko uroe nyoe nyang teudong lam inong ka ipakèk jilbab. Peue di ureuëng meukat nyan ma geuh nyan? Nyang agam-agam ka keunong bajée li, luweue li, ka teudong, pakèk bajée oblong, pakèk topi lom. Ha, keupeue pakèk bak patong? Meusi tatanyong bak ureuëng meukat, keupeue neupeusok bajée bak patong? Ngak bagaih lagot, Teungku, kon. Nyan kon nyan. Ijih meunyoe barang lagot, adak hana tapeusok bak patong, teutab lagot. Hana patéh? Malam nyoe lôn buktikan. Nyoe droeneuh nyang ka trok malam nyoe, meunyoe tapareksa ureuëng malam nyoe nyang deungoe dakwah nyoe, tapeugah bèk le, bèk tapeugah siribèe. 500 keunan. 500 droeneuh nyang ka trok keunoe lôn tanyong na neusok i luweue kolor. Nah. Ah, meunyoe tapareksa lam kawan nyoe takheun dua droe nyang hana sôk kolor. Karena mungkin leulah pha geuh kan. Ah, meunyoe meunan neuku kan cukup ramé ureuëng sôk i luweue kolor. Ha kan? 498 droe pakèk i luweue kolor. Lôn tanyong, si luweue kolor nyan na pernah ipeusôk bak patong bak toko? Hana, tapi pakai lagot. Nya kan? Kaya, pakon lagot lu kolor, sedangkan hana ipeuthok bak batông. Ureueng inong hana ipeuthok, ka hana neu droeneuh ithok bajèe kutang, tapi pakon neupakèk bajèe kutang? Ijih barang lagot Teungku meunyoe takeubah beurangkapat jih takeubah, meunyoe ata lagot jak mita lé ureueng. Neu contoh, sabu-sabu ngon ganja na tom pernah meukat bak toko? Hana, tapi pakon lagot. Ureueng meukat imeusom lom, tapi di ureueng bloe jak seutôt lam seupôt. Ipeulisi ijilét, di ureueng meukat teutap imeukat. Nyan, meunyoe meunan barang lagot, adak tasom pih lagot. Meunyoe geukheun lé ureueng Aceh jameun, meuh, meunyoe nyang namanya meuh, lam WC takeubah teutap meuh. Tapi ék, ulèe ék tacok tatiek lam peutoe kaca, lam toko tapeuduek teutap ék. Meunyoe meunan ata gèt, beurangkaho tabah teutap gèt. Ata brôk, beurangkaho tabah teutap brôk. Ha, meunyoe meunan toko-toko ureueng Aceh uroe nyoe ka geupeudong patong dum. Nyan ukeue tinggai puta keue u dalam seumah. Nyan ka meulai, ka meulai. Meunyoe meunan jahiliyah nyoe geuulang, geureli lé Allah. Ka, ci neu lom. Jahiliyah ipoh aneuk miet Teungku ban lahé, syab lahé, ban ieu inong ipoh. Aneuk agam hana ipoh. Ha, ci neu uroe nyoe. Soe paléh jahiliyah ngon geutanyoe uroe nyoe? Uroe nyoe Teungku aneuk lam kandongan ka diaborsi. Lam kandongan, jahiliyah teuka lahé, tanyoe ka lam lahé ka ipoh. Jahiliyah ipoh aneuk inong, uroe nyoe inong agam ipoh. Aci neu bak TV Teungku, aneuk manyak uroe nyoe BBO aneuk miet. Taloe pusat sideupa panyang, lam tong broh itiek. Lam lueng itiek. Lam septic tank, lam WC seumpom aneuk miet. Ban lahé, masya Allah. Nyan keujam that geutanyoe ngon jahiliyah. Maka lôn tanyong meunoe, na paléh jahiliyah, na brôk jahiliyah? Hana, paléh geutanyoe uroe nyoe. Di Jawa uroe nyoe Teungku dumpeue jeuet keu makanan. Uleue-uleue ipajoh, buaya-buaya ipeugah keu saté. Buaya keu saté peugah. Meunyoe jameun tajak u krueng, ya teuh keu buya tanyoe, uroe nyoe buya ka ya keu tanyoe, ni dua jak ya keu saté peugah. Meuruwa-meuruwa ipeugah keu saté, meuruwa pajoh, uleue pajoh, alasan bak ureueng gèt that keu ubat kulét, kon nyan kon. Ubat nyang paleng gèt Allah neupeugah, "Wa nunazzilu minal Qur'an ma huwa syifa." Quran itu obat. Mai tanyoe pakon hana jeuet keu ubat, hana beutôi baca Quran. Han tatem amalkan lé Al-Quran. Seulaweuet, seulaweuet jeuet keu ubat. Nyan seulaweuet jeuet keu ubat. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha. Neupeugah até lôn, ya Allah, beujeuet keu ubat. Wa afiyatil ajsadi wa syifaiha. Neupeugah beujeuet keu puléh tuboh. Wa nuril absari, neupeutrang mata lôn, ya Allah. Wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Seulaweuet jeuet keu ubat. Tapi tanyoe han tapatéh, leubeh yakin keu meuruwa ubat. Pane nyoe? Asèe na nyang peugah lom asèe itam nyan Teungku gèt that, nyang nyoe ék tapajoh nyang ubat dah, ék diboh geuh. Allah Taala bak barang hareuem hana geujak peugah ubat inan. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, di Jawa uroe nyoe dumpeue pajoh, nyang keu nyang ya geutanyoe ukeue aneuk miet ban lahé tek-tek keu makanan peugah. Uroe nyoe tikoh keu bakso peugah. Uroe teuk aneuk miet ubit-ubit nyan keu sosis peugah. Geuseuôt lé sidroe ureueng, hana mungken Teungku manusia ipajoh. Soe peugah hana mungken, nyang ka lheueh ipajoh na lagèe. Han, na teuingat neuceurita Sumanto bak TV? Sumanto manyét nyang ka dua uroe itanom, ikueh ipeugah keu sôb ipajoh. Dum manyét raya ipajoh pula aneuk miet. Malah uroe nyoe di Cina na lôn deungoe bak media sosial, di Cina aneuk miet keu sôb ipeugah. Aneuk manyak ban lahé nyang keu sôb. Dengan alasan menambah hormon macam tu, menambah macam-macam lah. Nyang kon, nyang kon. Dan neukalon, nyang ka trok nyoe. Meunyoe meunan jahiliyah uroe nyoe leubeh paléh daripada jahiliyah jameun. Mabök uroe nyoe. Meunyoe mabök uroe nyoe di Aceh luar biasa. Uroe nyoe ka mulai terang-terangan mabök. Ci neu-eu neutamong lam gampông, neu-eu rumoh ubé raya rumoh. Tatanyong soe po rumoh nyan, pasti jawaban ureueng rumoh toke sabu-sabu. Geujaweueb lé ureueng, rumoh peujabat. Teungku, peujabat hana ilhab geupeugah rumoh lam gampông. Di peujabat lam gampông jeuet keu peujabat geupeugah rumoh lam kota. Atawa paleng kureueng peujabat Aceh hana teumpat peugah inoe, u Medan geupeugah rumoh, hana geupeugah lam gampông. Jinoe lam gampông ubé raya rumoh, trok lhèe tingkat rumoh, pageue pakai remote, soe po rumoh. Ijih biasa meunyoe rumoh ureuëng gampông meunoe jih, rumoh ureuëng gampông teungku geupeugah rumoh ilée, le rumoh hana le pageue. Le pintoe hana le jeundela, nyan jeundela geutipék-tipék kayée ju meunan bapeuen atawa plastik, ka geuwoe ju, tatanyong hana le jeundela kah? Alah, dang-dang teungku. Nyan dang-dang nyan iteumeung maté po-po hana le jeundela. Uroe nyoe rumoh ngon pageue meusigoe lheueh. Rumoh ipeugét awai lheueh pageue ngon lheueh rumoh. Nyan asli ata awak nyan jua meukat kulkas. Awak gen tebu-tebu, awak leupie. Meukat gen kulkas. Ha, ni. Maka mabök i Aceh uroe nyoe ka mulai terang-terangan. Malah na nyang galon-galon, na nyang galon. Aléh nyoe lé kon, teurimong tapi ubak galon, raya that galon nyoe. Ijaweueb, galon awak nyan ku. Teupo, ata gen tebu-tebu. Na nyang toko bibir raya nyan teupo, nyan cit teungku. Ha, tu. Meunyoe meunan ka trok geuulang lé Allah. Ha, buka. Alheuh nyan jahiliyah ipeurkosa ureuëng lam kawan ramé. Uroe nyoe ka trok beugalom. Ka. Aci neueu uroe nyoe. Itanyoe tapike zina nyan, nyoe lakée meuáh. Zina kemaluan dengan kemaluan, itu zina. Nyan tapike lé tanyoe. Tapi dalam agama teungku jaroe nyoe meuzina nyoe. Nyoe jaroe nyoe meusti tamumat-mat, tamat jaroe, tamat aneuëk inong gob, taramah-ramah, tagusuk-gusuk aneuëk inong gob, nyoe zina jaroe. Idong ngon idong meucom-com zina idong. Punyueng ngon punyueng, pupok punyueng, zina punyueng. Tuboh ngon tuboh nyoe imeuzina. Meunyoe meunan zina itu tidak mesti kemaluan. Meunyoe meunan ci neueu teuk di Aceh uroe nyoe. Ateueh jalan aneuëk inong iwa aneuëk agam, ya, meunoe iwa, jaroe mupalét, meunyoe tapleuh ngon guci Inggréh han tapleuh. Pertanyaannya, apakah mereka bukan berzina? Aneuëk inong uroe nyoe teungku nyang meunan iwa aneuëk agam rapat le, rapat. Nyoe bak jaroe teungku, apé saboh nyan, apé rukon iman nyang keutujoh. Meunyoe na iba ija sawak, itôb muka, sab, ya, model bak jalan itôb muka. Seubab watée itôb muka, nyan ka gadôh malée, jimalée bak muka iduek. Lagée ureuëng toh ék binéh panté keunan. Ureuëng toh ék binéh pasi jameun ban geujak beungoh geu-eu hana ureuëng bak binéh laôt, geutarek jakrong, sab, geutôb muka, punggong deuh-deuh. Geujak ureuëng laén geu-eu soe nyang hana meusoe, ka keu jak ureuëng laén lom. Ka keu paleng-paleng geu-eu ék sagai. Ha, uroe nyoe nyang keu meunan bak awak inong. Itôb ju muka teungku, icrup ateueh aneuëk agam. Dipo agam pi peutheun lagée keubiri kab lé asée ju. Ha, ni. Nyoe fenomena Aceh uroe nyoe. Di aneuëk inong nyang jaroe rot uneuen bak HP, jaroe rot wie teungku nyang iék keudeh ateueh bahô aneuëk agam lewat. Geutak panyang beko kan, beko, beko. Nah, paket rayeuk paket dah. Ladôm saboh macam, rakyueb, keudeh rakyueb geutian agam nyang meuputa, jaroe keudeh lam tangki minyeuk keudeh jaroe. Nyan sama-sama paléh nyan. Nyan meusti tapeugah ceurita nyan, na aneuëk agam nyan lam kawan nyoe ikhém cit jih, padahai jih pih bubuet. Hai surak lom, oh, padahai cit buet jih. Nyan neueu fenomena Aceh uroe nyoe. Berarti teungoh meuzina awak nyan. Malah uroe nyoe nyang aneh-aneh tateumeung, nyang aneh-aneh. Malah na nyang tadeungoe bak hotel, na nyang pernah keujadian, iteumeung bak dua droe ureuëng inong, lhée droe ureuëng agam lam hotel. Alheuh nyan nyang model meukelompok ka daerah Lhokseumawe na nyang iteumeung meukelompok ju lam hotel. Nah, nyan ka trok saboh-saboh. Uroe nyan kan daerah Aceh Utara na bak saboh meuseujid bak binéh gampông, bak binéh gampông di daerah Padang Kasab, kan, daerah Toe Jeunieb. Tapi kon ureuëng gampông nyan bék salah, kon ureuëng gampông nyan, ureuëng gampông laén. Lam WC meuseujid meuzina, aneuk miet SMP. Lam WC teumeung. Di Langsa pernah ikeue meuseujid lam moto, nungku ipeudong moto meuzina. Keu jak seumayang, ya, seumayang laén awaknyan jak tawaf inan. Nyan keu ka trok, keu ka trok. Bak jalan macam. Nyoe kheueh geuulang lé Allah, geuulang. Mabök, membunuh macam, ubena nyang ka geubi jameun-jameun, geureli keumbali lé Allah. Abdullah ayah Nabi nyang peureulée lôn keumeung peugah, nyan kheueh lam kawan nyan lahé. Tapi hana roh. Meuzina hana roh, poh gob hana roh, meujudi hana roh, sapeue hana roh. Karena beliau saleh, maka Allah Taala geukirém lah sidroe ureuëng inong nyang saleh. Rupanya udeb geutanyoe peureuséh that ureuëng keumawe. Na tom neu-eu ureuëng keumawe mi? Keunoe neu-eu nyang geukawi. Ya kan? Aci neu-eu tanyoe keumawe, Teungku. Tanyoe keumawe nyang taharapkan eungkot nyang ikab nyan, Teungku, kan meunurot pangkai bak tanyoe. Sidroe ureuëng geukeumawe eungkot krup lam blang lam paya. Eungkot krup. Eungkot krup nyan na tom neu-eu ubé pingan nyoe raya? Hana kan? Siteungoh kilo raya eungkot krup na tom neu-eu? Hana. Eungkot krup lhée neuk aneuëk jaroe. Meunyoe lhée neuk aneuëk jaroe, Teungku, kareuna jih ubeuet, maka kawe ubeuet, beuneung ubeuet, mata ubeuet, eumpeuen jih pih ubeuet. Peue ata taboh keu eumpeuen? Glang atau seurabe, ka ya? Bék taboh adée kak na hai pajoh. Meunyoe meunan ubeuet mata, ubeuet eumpeuen, nyoe pangkai. Pangkai ubeuet, maka ikab eungkot ubeuet. Nyan meunurot pangkai. Ka, sidroe ureuëng geukawe eungkot bacé. Eungkot bacé ubé sapai aneuëk miet, kareuna jih rayeuk bacut, maka geupeurayeuk mata. Watée geupeurayeuk mata, geupeurayeuk eumpeuen. Peue ata keu eumpeuen? Cangguek. Meunyoe bacé jih hana rayeuk, berarti cangguek jih hana rayeuk. Berarti cangguek jih sekitar tamat-tamat SMP lah. Meunyoe bacé jih raya, nyan cangguek jih ka keu cangguek purét, dosen cangguek. Ya kan? Meunurot nyang tapeureulée, ka, ci neu-eu. Sidroe ureuëng geukeumawe lam laôt. Geukawe lam laôt nyan geukawe eungkot yée. Eungkot yée nyan raya-raya. Kareuna eungkot jih raya, maka mata jih raya. Kareuna mata jih raya, eumpeuen pih raya. Peue ata keu eumpeuen? Surée. Paa la raya geuboh keu eumpeuen yée ka. Sidroe ureuëng niet geubeutôi, buet geusalah. Nyoe hana trok, Teungku. Contoh, geukawe ubé raya, mata kawe ubé raya, geucok pliek. Pliek, ibu tahu pliek? Geucok pliek, geuramah, geubalot mata kawe, geuneuk kawe eungkot yée. Geudang bak binéh panté, geuhapit mata kawe, geuhapit, geubalek keu lam uteuen geutiek. Lam uteuen geutiek pliek keu eumpeuen, ék ikab yée. Peue cit ikab? Bui beutôi. Ha, nyan. Meunyoe meunan salah alamat, niet geubeutôi, tapi buet geusalah. Nyoe keuh ureuëng Islam uroe nyoe. Itanyoe uroe nyoe meusti lôn tanyong bak droeneuh, pasti jawaban droeneuh saban lagée maksud lôn. Hai, lôn tanyong bak droeneuh mandum, na peureulée aneuëk beusaleh? Ha, nyan cit lôn teupeue. Itanyoe aneuëk beusaleh, meulintée teuh beusaleh, beugét, beumaju, Islam beumaju, agama Islam beumaju di Aceh. Mandum peureulée meunan. Tapi aneuëk han tajok bak beuet, ék saleh. Tacok aneuëk tajok bak bengkel, bak dor seumir, tawoe rumoh tameudoa teuk, "Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, Nabi aneuëk lôn, ya Allah, beujeuet keu imum, watée maté lôn, bak dor seumir, ék jeuet keu imum." Ijih tameudoa meunyoe hana cocok ngon buet, han geupeutreun lé Allah. Ijih meunoe tameudoa, "Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, aneuëk lôn bak dor seumir, watée maté lôn, beu keu isiram lôn ngon silang nyan sigoe." Nyang meunan doa. Jinoe Islam beumaju, aneuëk bak sikula mandum jak jok. Aci neupareksa di Banda Aceh nyoe, ureuëng jak kuliah ngon ureuëng jak beuet soe ramé. Ha, ni jawaban. Itanyoe ban taeu aneuëk teulagak bacut, gleh bacut, tari bacut, siap, bak akeuper. Bak eu adoe jih lagak lom, bak akeubiet. Saboh teuk lagak lom bak politeknik. Atau inoe bak IAIN dak keubah keudeh kan? Ha, ban geu-eu saboh teuk i rumoh itam kleng, ôk keuriting, iga bokir. Tinggi-tinggi 8.000. Teuh ijak u likot, ijak u keue, yurah pingan, ipajoh bu, balek-balek sabe. Geukheun lé ayah, jak jok bak beuet saboh bak dayah. Ék maju Islam. I teungku jangankan keuneuk seumeubeuet, meugeu-eu jih han selera geuh. I teungku kuku bima pakai boh manok geujép han selera teugeue. Pakon bak rumoh sikula teuh taeu dosen-dosen uma ujeuen hadir teungku. Ujeuen, lam ujeuen geujak. Rupanya teungku meunoe, lôn jawaban jih ka lôn tu'oh. Lôn nyoe malam nyoe teungku, jangankan neuneuk mita ijazah kuliah atau ijazah SMA lôn, lôn SMP hana ijazah. Pakon? Hana kujak sikula. Lôn SMP hana kujak sikula. Neujak u gampông lôn, neujak tanyong, neujak tanyong bak guru-guru, teuh SMP na kujak lôn, meusi lôn na lôn jak sikula di SMP geumeungaku guru, 20 juta lôn bayeue keu droen. Ubena péng kupeusapat bak dakwah kujok keu droen. Hana kujak sikula lôn. Tapi lôn hana lôn jak sikula, rata rumoh sikula jiundang lôn. Padahai lôn hantom kuundang awak rumoh sikula keu rumoh lôn. Lam Maulud Barosa bak SMA 2 di Lhokseumawe lôn pidato. Alheuh nyan bak Fakultas Al-Muslim di Matang lôn pidato lam Maulud Barosa. Lôn jiundang lé awak sikula. Lôn awak nyan hantom kuundang rumoh lôn. Watée lôn jak bak kuliah lôn kalon teuh, lôn kalon aneuk miet kuliah, uma geuthat gleh-gleh, geuthat ramé. Aneuk inong tari-tari dum bak kuliah. Oh, teuingat lôn patot keu dosen-dosen jeumot that jak mengajar. Ujeuen-ujeuen geujak. I kamoe bak dayah jangankan ujeuen, reudok bak dayah. Ban taeu teubalée syam, lagée loudspeaker hi. Al-awamilu fin nahwi mi'atun, 8 thon nyang jihafai. Soe nyang ka ilham? Nyang keujeuet uroe nyoe dak meudeh meunan. Dak meudeh meunyoe peureulée beumaju agama, taeu aneuk teuh nyang gleh-gleh, nyang tari-tari, teungku, bék that takarat bak donya. Tacok jui, tapasoe lagée ureuëng keumawe bunoe, taboh eumpeuen beugét ngon ikat eungkot gét. Hi, tatiek keudeh bak ulée titi. Ui, keudeh u Seulimum. U Lamno, atau u Samalanga. Ideh teungku takawe, ya, tatambang. Na meu-6 thon tatarek lé sigoe takareuet, tatanyong bak aneuk miet kiban nyan. Biasa, yah. Peue kitab ka kabeuet nyan? Mahli, yah. Oh. Na ureuëng lakée-lakée kah, ya? Hana, ya. Tiga lom ikab, jak lom aneuk. Ka na meu-8 thon ideh, hui woe aneuk, "Ayang, kiban nyan?" "Teungku jih, ayah." "Teungku toh, ya?" "Teungku nyang seumeubeuet-seumeubeuet lôn nyang glah 7 nyan." "Ma pakon, ya?" "Jak lakée meukawen ngon lôn." Ka ikab aneuk, "Wah, wah, wah, wah." Teuma treb that ikab goe ka 8 thon teungku, ijih eungkot meunyoe meuhai ngon mangat treb ikab. Nyo. Eungkot bacé lam raya teungku kon ban tatik kawe tiga maju jih. Salah-salah payah tacok cangguek, tapeugrôp-peugrôp ban teuboh nyan ilée, hék, ka sikhau uroe baru ikab. Ureuëng keumawe lam laôt nyang eungkot meuhai-meuhai teungku nyan treb ikab. Meunyoe eungkot teumilang eungkot keurapée nyan payah ikab, payah teun tawot. Meunyoe lom bak laôt payah tateun rawée, payah tateun macam-macam tu. Baru ikab. Alheuh nyan ban ikab eungkot raya nyan kon khum ikab, tacok talambong ju kon. Khum ikab, tapeuteun lé. Itarek beuneung, hui bak plueng jih, nyang ilakée beuneung. Geulantoe ikheun lé eungkot, "Toh beuneung biôk, jok ju." Peuteun lé lom, ikheun lom, beuneung lom, hai, hu jok lom. Ah, meunan. Jadi suap treb keudeh, kabeh beuneung-beuneung, na nyang modal maté lakée, lom hai beuneung. Hana lé beuneung. Meunyoe hana beuneung, jeragen. Cok ikat jeragen, tiek jeragen. Kai baplueng-baplueng mata boh nyan ka leumoh hai siap, baru tatarik bacut-bacut. Ya, nyup payah tapraktek bak langbot Melayu. Ha, kan? Nyang ureuëng keumawe. Nyoe beucocok ngon cerita Melayu. Cocok ngon podium. Ha. Nyoe neupeugah moto, moto tapeugah nyoe bot. Eungkot raya teungku watée ka trok nyan, payah taphok, sab, tapeuék watée. Nah, nyoe payah ikab. Na lagée nyang mangat ikab teungku bak binéh nyang bak ikat-ikat bot keunan bak idong nyan bak TPI nyang ban tatik ikab cit nyan suwiek. Suwiek nyan ék keuempeuen. Jih tatoh ék mantong pih jak jak teugom nyan. Ha, meunyoe meunan tanyoe keu lagée nyan tapeugah até, "Alhamdulillah, teungku sinyak lôn ka na ureuëng lakée, tamat SMP ka na ureuëng lakée." Pane ureuëng lakée, ureuëng sampai rumoh suwiek nyan. Ék keuempeuen. Nyang keujeuet maka nyang buet Tuhan. Jipayah ikab, hai ikab barang kaho. Meunyoe meunan ho aneuk inong. Keunoe eu. Hai. Sidroe aneuk inong teungku bak HP ipeugét bak Facebook. Ituléh bak Facebook, "Bekerja di PT mencari cinta sejati." Ya, ya, idakoh ya. Na nyang tuléh lom, "Bekerja di PT mencari ridha Allah." Ituléh lom, na ituléh lom kan, bak status pun ituléh. "Mendambakan seorang suami yang bisa menjadi imam dalam hidupku, bisa membimbingku dunia dan akhirat." Genteng. Nyan ata bak Facebook nyan peue nyang ka ituléh nyan kon mandum nyan. Kon. Kon. Ituléh jeuet barangkapeue, "Aku hanya pulan, hanya pulan mukaku, tidak kunampakkan, hanya untuk suamiku," meunan telepon lé gob, ico cit. Jadi kon nyan. Hanya fatamorgana sebagai lipstik mantong, nyang ituléh mantong kata-kata indah, hanya mencari ridha Allah. Leubeh. Ladôm kan, aneuk inong. Watèe buleuen puasa nyan iba HP bak seumayang tarawih, trok bak seumayang tarawih, gob lé seumayang jih foto, selfie, cret. Kirém teuh, "Nikmat banget sholat malam ini." Punggong geuh. Ikamoe ka meudang-dang imum ipak likot, hai keuan, amai peugah-peugah nyan. Nyang nyan peugah, "Nikmat banget, ini baru pulang tarawih, nikmat banget. Terasa ibadat." Leubeh geuh. Ijih lakoe saleh, ka deungoe hai inong hai. Lakoe saleh hana geukeubah bak Facebook i Tuhan. Lakoe saleh geukeubah bak dayah. Inong salehah hana geukeubah bak Facebook i Tuhan. Geukeubah bak, peubuet bak dapur. Ijih lakoe saleh teuh mugreb kon bak Facebook, lakoe saleh teuh mugreb meuseujid. Lakoe saleh teuh mugreb i meulasah. Nyan Isya di meulasah, suboh di meulasah. Nyan hai lakoe saleh teuh mugreb. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Teukeudi hana geujak seumayang i rumoh, ka siap. Nyan, lakoe saleh ka siap. Keunong bajèe tuluk beulanga, jakrong tuluk kaneut. I rumoh gob, teungku, i gob raya rumoh. Tanyoe hana beuneuti raya that rumoh. Rumoh bantuan tsunami nyan. Kama 3 meter kali 3 meter seungoh, lheueh tapeuduek teumpat éh ngon lemari, pintoe hanjeuet buka, payah teubiet rot jeundela. I rumoh gob ileueng ambal. Yum ambal 2 juta 700 siôn. Rumoh ureueng kaya. Itanyoe tidak musti ambal. Tabloe plastik itam 2700 simeter. Kan 700 siujong. Itanyoe 7 meter tabloe leubeh plastik, jipeugah keupalang mon lam bak tutong ié dek. Ya kan? Ha, tapi lakoe nyang seumayang, nyang ka siap, geukheun bak peurumoh, "Ho teuh?" "Nyang pat lôn, bak mon." "Peue tapeugét?" "Teungoh kuturi seumayang." "Bagah-bagah teuh jamaah, jamaah. Ngat le pahala." "Gét neupreh nyan." Beudôh peurumoh geutamong ju geudong i likot lakoe pakèk ja teuleukom. Teungoh pakèk ja teuleukom, lakoe nyang saleh siap ka geudong, geubalek keu rok geuputa keu kalon likot. Keupeue geu-eu likot, geu-eu teumuka peurumoh. Ladôm na ureueng inong watèe geu-eu lé lakoe, geutôp muka-muka, geukheun meunan, "Lheueh peugét keunong malèe gok-gok." Buka. Ka siap mandum geu-eu ateueh peurumoh, kadang na ôk nyang iteubiet, bèk sampai bateue seumayang, bèk teubuka aurat. Ka siap mandum aneuk miet ramé teungku, nyang tanyoe-tanyoe nyang na keumudahan neubri lé Allah, kadang na aneuk miet sikan Chevrolet. Nyan lakoe dang imum. Allahu Akbar. Peurumoh rakwi, "Allahu Akbar." Aneuk miet teungku ramé, aneuk miet keu macam model nyang saboh khusyuk that. Allahu Akbar. Nyang saboh, "Allahu Akbar." Saboh, "Allahu Akbar." Nyang ubit, "Allahu Akbar." Ramé, ramé. Lakoe baca Fatihah. Nyoe lakoe saleh, nyoe kon bak Facebook. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Waladdallin. Artinya singkat. Hai nanti baca alif. Tu'ut ikut. Amin. Peurumoh samping. Amin. Baca ayat di lakoe. Alam tara kaifa daraballahu masalan kalimatan thayyibatan kasyajaratin thayyibatin asluha tsabitun wa far'uha fis sama. تؤتي أكلها كل حين بإذن ربها ويضرب الله الأمثال للناس لعلهم يتذكرون. ومثل كلمة خبيثة كشجرة خبيثة اجتثت من فوق الأرض ما لها من قرار. يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة ويضل الله الظالمين ويفعل الله ما يشاء. الله أكبر. Allahu Akbar. Nami Allahu Akbar. Habéh seumayang meulaweuet sallallahu wasallama macam, beudôh peurumoh nyang salihah, nyoe keu peurumoh salihah. Beudôh ngon ija teuleukom mantong ngon ija krong laju siap geurukhum geuteugom bak lakoe geucum. Oh, ni. Toi lakoe nyoe pat aku. Peumeu'ah dosa lôn. Lahé batén donya akhirat. Seulama geutanyoe tameureumoh tangga dua. Le that rintangan dan halangan nyang tanyoe hadapi. Seulama 12 thon ka tameureumoh tangga. 12 droe ka aneuk miet. Pakon? Hah? Elen, na salah, ha? Hanjeuet teuma 12 thon, 12 thon. Hai na ureueng 40 thon meukawen hana aneuk meusaboh. Na ureueng 50 thon meukawen hana aneuk meusaboh. Itu nyang 12 thon, 12 droe. Extra jos. Bukan lé. Oh, ka keukeuen 12, ka keukeuen. Droe, bak. Seulama tanyoe tameukawen dua. Ka 20 thon tanyoe tameureumoh tangga, bak. Tujoh ka awaknyan. Le that lôn, bang, hana kupeuseunang droeneuh, bang. Le that lôn peukeucewa droeneuh, bang. Droeneuh hana puas lom ngon lôn, bang. Lôn hana kutu'oh lom selera droeneuh, teubai droeneuh selera teugaga sapeue. Enteuk kupeugah beumasen hawa neuh beutabi. Bak tu lakoe. Geugusuk lé lakoe bak ulée, geugusuk bak arung, geukheun lé lakoe meu'ah bak lôn, amphon bak Allah, gata beujeuet keu asoe syeuruga. Ayyu imra'atin matat wa zaujuha radin anha dakhalal jannah. Bila maté ureueng inong nyang meureumpok ridha lakoe, ureueng inong nyan asoe nah, neukalon. Jadi, meunyoe lakoe na seumayang, peurumoh na seumayang, aneuk seumayang. Nyoe kheueh contoh bak Nabi, bak ureueng chik Nabi jeuet keu contoh. Jadi, Abdullah saleh. Karena beliau saleh, maka Allah geuintatlah sidroe ureueng inong nyang saleh. Siapa beliau? Itulah Siti Aminah, ureueng paleng gét, yang tidak juga terpengaruh dengan jahiliyah. Akhirnya, watée neumeukawen Abdullah ngon Aminah, geupeulahé manusia paleng saleh lé Allah. Itulah Nabi Muhammad. Nabi Muhammad juga demikian. Karena beliau saleh, geumeukawen ngon sidroe ureueng inong nyang paleng saleh, Siti Khadijah, geupeulahé lé Allah aneuk nyang paleng salihah. Itulah Siti Fatimah. Fatimah salihah. Karena beliau salihah, Allah geuintat linto nyang paleng saleh, Saidina Ali. Bak Fatimah nyoe geupeulahé lé Allah Hasan ngon Husein. Hasan ngon Husein juga demikian. Akhirnya geupeulahé ureueng-ureueng saleh. Nyan, berarti nyoe keu contoh. Nyoe keu contoh malam nyoe nyang peureulée teucontoh. Meunyoe ureueng agam saleh, geuintat ureueng inong salihah lé Allah keu nyoe. Jadi, untuk tapeureulée beumeureumpok peurumoh salihah nyan, tanyoe beusaleh nyang agam. Droeneuh ureueng inong nyang peureulée lakoe beusaleh, droeneuh beusalihah. Droeneuh neujak bak beuet, Allah geuintat jodoh droeneuh ureueng beuet. Aci neueu jodoh geutanyoe Teungku, Allah tidak pernah salah dalam memberikan jodoh. Ci neueu umumnya geupeugah lé Allah, umumnya ureueng beuet geupeukawen ngon ureueng beuet lé Allah. Meunyoe lakoe na beuet, peurumoh na beuet. Meunyoe ureueng inong na beuet, geukirém linto nyang na beuet lé Allah. Peugawée ngon peugawée geupeukawen lé Tuhan. Ci neueu umumnya peugawée ngon peugawée meukawen. Meunyoe guru Teungku, peurumoh pih guru kadang. Meunyoe kadang-kadang lakoe geuteuntra, peurumoh geubidan desa. Jadi guru peugawée ngon peugawée, peutani ngon peutani geupeukawen lé Tuhan. Meunyoe lakoe tukang tulak moto meu-u, nyan peurumoh tukang seumula bagoe. Meunyoe lakoe tukang jak u laôt, peurumoh tukang bôi pukat di rumoh. Artis ngon artis geupeukawen lé Tuhan. Ureuëng kaya ngon ureuëng kaya geupeukawen lé Tuhan. Ureuëng meukat méuh sabe-sabe meukat méuh, atawa paleng kureueng ureuëng meukat méuh ngon ureuëng meukat ija geupeukawen lé Tuhan. Nyang kaya sabe-sabe kaya, tanyoe gasien sabe-sabe gasien tameukawen. Na tom neudeungoe ureuëng meukat méuh geumeukawen ngon ureuëng meukat ureuëng phon? Hana. Meunyoe meunan Allah sabe. Ureuëng tari sabe-sabe tari geupeukawen lé Tuhan. Tanyoe nyang meuhana meuoh taoh jih ka keu sabe-sabe hana meuoh taoh teuh. Nyan meunan ko. Meunyoe watée intat linto, linto na moto Avanza, nyan dara barô na Honda Jazz paleng kureueng i rumoh atawa CR-V. Meunyoe linto na CR-V, nyan dara barô na Avanza i rumoh. Tapi meunyoe intat linto ngon grek tulak anoe nyan teungku, nyan dara barô itangen i rumoh. Ya, meunan. Jadi nyang keu meunan contoh. Jadi meunyoe geutanyoe saleh, insya Allah, Allah geukirém peurumoh nyang salihah. Meunyoe ka meurumpok peurumoh salihah, geukirém aneuëk nyang saleh dan salih.